Nyumba mwago emambie. Ensoko bwa kiro mwanchu muligirili ncheni Innocent Onyango. Diana Ndemu. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asaba tebanga ikiama gyo DM gyo kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana gose kere serikali kubwatira serikali asomo secretary general sokiri na kugikiria serikali ngichwera kwani gorengani Raila puppet or ODM lepo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoire ni mahega kego omuntu mato ukurageria sese ya ukagari egere koge butuko omwancho muri rwa Nsoko TV igeta ngiye Nsoko TV ibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isuko yagusi to kubekera teneni anyare ko bakawateka atabwati gwanchiro bonda bwansi korwa ebunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyarike Steven Embonde kurwa county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili jeni gongoro perpetual machin na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomogusi onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobali ito ya Nsoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email nsokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Nsoko TV oboroso womogusi. Manjenga tara gaiketa oni ya Nyamira na rena shauri sangwe ngararombo ijana umozu batera mabwari Muligeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwo kongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakera chinsa 10 ya chamogoroba wikenseyemo ya butuko kugwakorire emirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwe andajita sekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori nari ase screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria bakaliya omoto yakabwatwa obe bakaliya omoto yakabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa magega ya television ya Nsoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato kuraria gukwenyoria ogukwa gose okubonchureria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobonchureria 0788666662 Mrna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemu Ishmael Mogere
Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kia mesa ya mangana maya. Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omunene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni Gen Soko TV tuchikumirana kera ritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niwe kongo kunyaretera abuna atekire egochakira ime yargongo rwagusi igoikaiga ime yomochi o Nairobi egatiye chingongo ao chinse kira litko olia ichuma ensaye moya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kiabene Gen Soko TV oboroso womogusi. Asokorigia gokogokia kogosemia nabo igo gukomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obonchoreria amaganio ali akubwatira nibo gimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa asechinsemecho kera litkoria Jumatano enseyamo ya mogoroba na boigo chinsa isato eye Nensoko TV oboroso womogusi. Mwanchi murigereria ntobe togwikirana anse chichiro ase tokumurikira ngaki ebimeri bikorwa ase megondo nabo igwa kubwikira aye omwanchi omurigereria ntobe tokurigereria amagori yebimeri guna chinyanya amatoke amarabwani nebinde ebinge igoto skato nyegera gende gotengera egetaseni ya Ensoko TV obona buboroso obomogusi Eliane Kerubo Frida. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi Manjito mageria bwigeta Gen Soko TV mambia bono no kwigena kwanenga anonsia sole mambia bono kwabokire biya chinga chiribogo kwagania asomorobirio Ensoko bwakire tunya tukusangana tumanye kumanyania nabega chinga kiri ngo kwagania bene tunyare tukumanya ekerengerero kyago nabego kuigwa eliogiriago emambia bono nanchide anandemo imuyobero bire Ensoko bwakire ningo kekerongo sanganae nabego kwimanya mange nabego kumanyania nayo mwanchito murigeria bigeta Gen Soko TV. Masoge mwanchu murigereri andonsia soberete emambia bono litukorero niliati chikabire na namono mwanchu murigereri to kwarigania asenchire abene tunyaraka bato kumirana asimbiro beli yitu yogo chakiri tuko kurugaiga asigita seni na mbeyemo Gen Soko TV
na anene mono aiga ngogotebi uyu numurubiri okurukunga ensoko bwakire na litukuligorekera twatiganite Diana nigo twatiganite tukugambana barabwase chisimire kini bonese mambi yabono tukubarigania gose twarigania umurigereria ndansi ya saberete anyare koba kagochicha asenchire abene elia nyare koba kago kore gento gekurukunga na ndo tutumire message yago asensemeli ye mitandao yaito na nena abwa so mtandao gututumira umwanchu umurigereria no mtandao Facebook na bakogenda oro unyare koba gukubwatie ekimurumuntegie Ensoko TV asenchire abera ali kujara koba gutubwatie Ensoko TV sensemo ya Facebook ugoto follow na nene mono onyole link to begetabu tore live to watch na ande naboko nyara koba gukubika e comment yago gabu elitunyara koba tugoyesoma asembeo anene mono asoko nyara koba kugutura uliota getabu ke elito chake lituko asobwamo kogo soka guchisikabu gukumirana nuri urasoro bago mukwaninga Ensoko bwakire na bago kubolinga makwani ana yara rekini omatenga lende nyencho nere yu ekogera aiga no tukonyara koba tukwaga na bunige saku neli twanyara koba tokoranga twachire busi mwanchu murigire litukulia lero nigo tubwate mirobeli emebou ere busi yawo na namono litukulia lero tuguchakira Diana turagukwani umurigire asoberete tugukura kuruwabwo tosoe asamaye tukurwa maye tosoe chigazeti tukuruchi gazeti tumerana na Ben Mugaka no ari mambi ya lero maiga nigakobera so mtandao mono na ande nigare abwataniri mono nimirobiri ya serikali turuorochi goswa chinsa ibere tumaye kuba tugutwara umubunge bw'ensemo ya Nyaribari Masaba umusike Daniel Ogwoka Manduku lito yakaba tokebeke kirenga kilitu kumwanchu murigire ligo no rochenga litukulia lero na mangi tukubekere tebusi yago na ndamona bokonyara kabago tikera ase namba ito studio Diana tigago tebichi 6 yeji nyinge mwanjito murigire yabu na botambe ngo gatebyanga enamba ito studio 078 marakabere 6 maragatano na trinero yo moyo 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moyo boiga somtane to Facebook no tore mna Ensoko TV igali ya YouTube no tore live na Ensoko TV chinga chiribe ko tukuburianga o mwanjito murigire egetaseni kenegeta gyambaye moge okwali bagali okwenana ediogiria ongari tukulia lero libori boyko tagete kobolia enkwani dio tagete kwena uchasigeta singitu Ensoko TV ekerengerero kyago ujumbe yago na botutumira asi namba itu studio na boigo na botumira asumtanda Facebook YouTube tonya togusanga na begugusikamo wanchu murigiri na ndesenchira abena na intu nabotogo tengera asumtandao na nana monege ntuko nyara kabago kora no kubugulie simu yawe kera kwa yebugo iriyo yebeka sense mil tukoroka landscape kera kwa yebekire landscape onyara kabago koyerania se kamera yago uyonchoro yebeke se video ekoligererie na ndoto kegore se chinsemo chindunge unyara kabago ko record aga video gechi second ya 30 unyara kabago tumago chaga iga na intu tunyara kabato kobeka sembeo abantu baminto bakoligereri na intutu koligereri koruga gase studio toko yalibaga eliyogiria ulinyara koba likomanyekana asenjera yabene na ande naboko nyara koba gutuma abantu bali banyare koba bakonyora no n'umuchando mwanchu muligereria nichinga kiche itonchiroro twarosire mirobelie mebo naboko nyara koba bakonyora libaga liago na ande gwanyara koba kwana nonde bwensi yasaberete asenjera yabene aigane Ensoko TV ande anene mono Diana aiga totebaga no burusubu mugusi na intuto tebinga aiga no uburusubu chakalitu kubule no litukuria guligo chakira bene Innocent timetinga litukuria igoro ngakiria renge kurene na rero na igwanga libirera bono lyaso ekona igwe libera kaberera gasoire chinsemo chiri menyeta arombrangi atwete igentengere na kaigura bibuli bane bagotebanga rero na iguri berere kana raire ige mbrango twere embrana bo kanyore itegete mu cyo monero Nairobi waje muligereri ni mate chinsemo chito chiagusi Nyamira na Kisi emburani yetwete igoro natebe tigwa sesemo ya masege nyembule twete nyinge sana mwaka naro raira aliyo chinsemo chiri chia masege okurukunga maganga mwaka yo mogo ngakire simyo gonte nyembule gendete gutwa bwese ubonge Nairobi akonya ne kabuseri tubwate mbura teyo lakini igoro rende libere una Diana goteba rero yarorekana agikuiruruka igo yatuminyokiri iga mura yatuminyokiri maete Nairobi adaro utabwa tigari bago ikomotoka na gagurwa sengoro na chibando ocha sengorwa vumbi yari ngororo lakini kerona ika Nairobi bono njira nikire njira gagu reso bagoteba ngo koro kwenda guchia umanyinga you need kwenda guchia utari kwenda guchia actually
Manyinga you need to work extra hard. Okay. Kera kwenda guchia. Manyanga mbiyore. Ore na ikari ombre twete. Na manyanga nguke town gutwerwane. Hane na wana twera lakini baute anga nebisio. Wait. Get the told dimbo na ikira. Abakora leo facility. Kebatiere acha gitakara ya cha kiruguruza tatu gutwere. Gutega ikasa ine chamba koroba. Oro anyora bwana gukiera. Oro naro tigarite magega. Oje twaberera magazeti ona lyakuruwe sababu lero ndimbura yasiekere. Lero na lyago sira mna yato. Mwanjo muligiri aigane Soko TV ande tawatenganike murumunte kyomugusi aseto kwane kyogusi chinse 24 na ane na mono twanyara kwa batu kubwatia asoberete umugusi ole chinse mochi ya kisi ase chinse mochi ya kanyimbo bali bagocha batu koro bali chinse mochi ya nyamataro nyakubalia bali chinse mochi richi ya nyansancha bali chinse mochi richi ya ngokoro bali chinse mochi richi ya menyingwa nyaura aliye nare gotebinga abantu bakali gotuga chinsu maitena agateti chi kwende chikaro chindani maite chindani asabakali gutuga chinsu aigana boko nyara kabago koigwe kegusina nene mono asenchira bwo ikani twanyara kabatogo sema ni bunige saku nilitwaranga twakinire ase enchira yo boene na ande twakwali baga nae gwakwana gochaga igo mwancho muligereria elitwagenda busio Soko TV ni gero serious emerobeli yago ayo mugusi andonsi asoberete mugusi garo so bwiko bonsi bwense bagoncho togoncho kana sana togoncho kanana lakini togoncho kana gukore mirime miya ande tumanyika ine ngaba gusina bangaina ndaba somu nduma ete stoko genda no siri baga tokonyororo kilitokora kiro mujando to ejenji kiaba egento gekurukuyo kengima ndubwatibaga ugusima etekera achete Kenya nero nyorete libaga lyukura arigereria sabato gwenta komenya akamanyora kisi na nyamira kiro muntu gakia bagusimo kurwa sagie bagaka bali no muko baroraiga bagaka bali bali ngaba ngaini sana ngugo bakotebanga gusi nense omwando tokoragira biya emburango twere ontimaitinga lakini njege ntomaite echi tribe chine yansinchira sagia lakini njege ntomaita somo gusi asitole asende diana buna gusi kauntiria ya mira alibo samaru tumbi atole mure aya bugusi no muntu lengo mungaine kerare gocho manyeto mugano ya kerare wete kurubosonga ali agachichaga iga agachaga tara gaika Kisumu akararigire dinero agache to muchio Kisumu maite bisumu akararaga iga yatingo beraga na ndo maeterende no nyuri ngo murimi na njete kurie enyama mugusita arenge muntu muoro so otanyora no na kanyama igeke igechokero kamubiri agachikuligereria ali chiombe chia echi akule agataba tigango ndasoka sinini agarachi kumuruka alia soire bituru byaguzi agataba nonko bera tindikurwa agateba tindikurwa tigango tuligereria ngo bali banyare ko bagoika aso mtandao esemambia bono nindoche Hilary Musio magoteba kuruka ngemi goika lyo manga keroka igari meyumurubelio nindoje Joshua Mbuya Trimba good morning from Nairobi Ruben Center niko ndani na my wife Dorika Kirubo na my beloved son Carlton Tirimba Barnabas Kevaswara taba watching live from Doha Qatar pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekonge Natasha Mcute Lydia Nyabuke Joshua Mbuya Trimba na Salome Onyoni amona mashabiki onsi agoteba asoi imeyen Soko TV na yemona ndagotebe Soko na yamiri igaiga ndo chakurukunga Eric Magare nyamweya uyu no mwana nyamweya ogurugwe Eric Magare agateba nga igali chinsemo jya nyamisaru bobas pamoja ndo china kuronsemo yane good morning Diana and Innocent kana ndeni seke omusubrege susu ndo china tumetaga video kao yegali mwanchitu muri yemna tawatebetinga nabo kubwata esimu yao kigichora sarabu na butambe tawatebanga umtandao se emtandao yetu yekerero tiri kweba naye kero ko legendo kyao asinchiriria bene nabo nayo kwegokia ogokia mate yago nabo igobne nche yamo yagotebanga okole bintu professional osasinchira bene nabo kubeke esimu yao iga onyari ko gutumira a clip kyao kwera na ibirengere bya uchasita singitu gen Soko TV na bakwena na makwani uchase amata sabasani elitonya to kusangamo ndo chenero tumire clip kyae aho tebanga
Kurwa Nakuru City Slums Club gwika Gachuba Seito niko ndani ya Ensoko TV na bigondo cheo yondao tebanga Ensoko TV. Good morning to you. Nena tumitekiripkia ega gwa tebanga good morning Diana and Innocent bana basira temuge konge kurudoha Katari wikansenya Masibi pamoja na Maidari Lawrence Kekonge Onchiri Mam Jocelyn Kem Toge Konge baba Mora Onchiri Joshua Mbiyatirimba, Kefa Ramoki, Sheira, Salome, Rogers, Anton, Amos, Lydia, Nyamori, Kerandeni, Tunda Green, Flora Isoe, Jones, Vini, Enengo, Rose, First Lady, Lame Kobuya, Victor Mondo, Mwamba, Barosi, Mirmora, Rinani, Eno kunyambane agotebanga na mashabiki onsi ya Soko TV baso imeyo morobirio en soko bwakire kinga kiribego mwanju murigiria totebyanga na bakugenda gutumurwa karwa na SSM yeto ye studio ya 078 marakabere 6 maragatano na bayigo trineri namba yo moero tomekerengero kyawo na bayigo uzumbe asena bayiti studio na bega sometimes to Facebook no terminal Soko TV etunyare toskanaye amo Mwanchu muligereri aigane Soko TV buna gwatebigo murubeli ne Soko bwakire anamono genda sensemeli ya YouTube onyale kabago subscribe tubwati oro na arontu kubwati torore kerengeri kya kwabekirora senchira ya bene ni maite Nairobi na burangi sekonyora maite mune mbura ya tuleiga onyole irio ya nyegeire tiga gutwara ubwoba link yaitu nera abu kubwati ya gochia sensemeli ya YouTube onyale kabago to stream na gotorora senchira bikiriri yogire itu ni goli gosoka byachi biche chitu ne chinkenonoku na namono moncho muligereri aiga no to kwali baga kwanyara kabago gukwana na intwe senchira yobikiro nande umanyo moncho muligereri enamba ito ye studio nigere 07886696 asenchira yobikira no nyara kabago gwakesi bono lero mambe tulikora yaka gento kura nyara kabago totomira ne message egara tonyara ko batogo kwana naye senchira bukira nande tonyara ko batogo soma chi message jiri chia watumire go chaka igeli Italian Innocent Ojango na nigo totagete kogenda umutima komoke Diana na ncho mwachi to morgeriri terande nande mota gende go sanga somoro biri Soko bwakire chinga kichitogo tenga tuma ujumbe tumekerengere kyago ni dio giri agaseta seni yitu ya Soko TV tonyare to sanga chinga kichito kwaligania tonyare to kumanya ari agende to kwenye ko kwa semyoro byeito wikira chia bisi ilikuwa nyara nayo kwemanya ngana ari agendete kwene kiwoma nchito mulgeria natote byanga omurubiri bwitu kulyale rasomurubiri Soko bwakire ni goromo bo gonga toskare kolene kwira na tore tunyare tokogendera gusanga Eye Ensoko TV uboroso bumugusi Tomu chago tengere merobere ito yogosemya na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano ine Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asengencho yao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 073969
7855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Kwarosire asa maigerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaigerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics, electrical engineering, ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asa mange twakere simi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyoma bikomenya asige kigetambe na gokobo kwali bya asemermo yao company ya Davis and Shatliff nero munyangongo asika kimyaka 52 na kianda asobonia byoma ao byubuye bwekerengo kyayuro aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chiamache ekyo gusyalira ebimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimashine kyo gukenura amache boigo ngukunya bali bisima nkwagacha bali swimming pool na gugisibya nkone bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigirnetie negedesenya kanege chigali asamange bakiresimi ase namba 0708-623645 gose 0206966877 gose 0206968172 gose 0206968324. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Manjito Margeria na ndete tukwariganie asali agende tukwenekewa kurwa chi county cheito kuruchakire binyoro ime goikira ase chiavisi cheito irinyari gukwimanya na mange tubwate kurene tunya togoya chunchugera senchira ya bene iri tunyari gutukumanya ali agende tukwenekewa chinga chiringwe kuire ya masemo goikase county ya Kisii ase amateyemo kurwa se kinyoro kya bosigisa eyo egotoka bumuwagi bosigisa bumuwagi egosaba obokonyi omwana obo oyo bwate myaka 23 asebone gotebekana buna nigo abiriga kurwara asigeka kimyaka 15 kolende taranyara gakonyora obugweni asegotebekana ninga bwatu buririwe ndurume kolende family eyo yabiriye konya kiregente bwate bakachinde mu cyabo irikomo konya kolende tibaranyara komokonya sinchira bene bagosaba obokonyi Manchito Margeria tigaturatigara ekirero kiamateyo etunyare togosika mutwe Yamateyemo y'omugaka Boniface Mboga nyegetia no mongina Jacqueline Moramboga kurwa ase kenyoro kya bosigisa bomwagi imeye ward ya Keumbu ensemo y'ebungenya bari chache county ya Kisii nigo yasokirie eri gusaba bokonyi kurwa asa abantu bari bari no moyo bwogwancha eri babanyorera chinchira cyo konyora kibesa bamugorera omwana obo Julian Mboga uyurwalira oborere bwenderume ase kakemyaka 15 nigo na chirega igasengencho yomboko mbwate na bire ngwetera Imbwato mwana oro murwaire
mwana uyu ndwarire ase miaka 15 tukabera omwaka omugima tukaba tugwetera obugima obokong'u ase eng'encho ya okwayete mwana uyu iga achagete kogobuna endurume miaka eyo 15 namwetiri namwerire chinyagitari none eki nabwate timbwati nchirende bono sahi no tokoragira gĩcari rĩu raragire ũrĩcho yonde kagochigicha yakire bako bona akomenya bune barimo nigaerera Ensoko TV buna omwana uyu nigo iborute kare buya kurende agaikirenga kiarenga kogende skuru ekirasi kya gatano limo abu asakirete inse na kwero nyagitari ase yatebekanite buna nigarwariro boruiro bubwendurume kamwebora buya mwana akona maambie skuru akawunse njega kangamareri ngo tabimwaki ngarengere mareri ngamwira Kiumbu akarwarigwa kwerera na mayanda manene nigo mongina Jacqueline atebire buna aseika ke myaka 15 nigo babere bagotumeka kereke makiro babwate reko marigari omwana obo ugwenia kurende gwikira bono iga nigo omwana uyu omunyaruka bwe myaka 23 agendrete komenta asako gwanse mpaka no nyandiko abu asako ya na gotigara ne chingoma chintinde cyomorero mwana una acheta kaya kamwira alike kaitale cyomosyo omuchinye kitali akizi akabero wangu mwako mugima sengencha yeto kuguru kwaye ariko kole skin graft obutoru okogoro enyama obekerwa okonde na bwata akabanda aliso mochoke umbuna ekoni nyanya getungu na omena kero nkoni ebinte bimbiri konyara kongisana sengencha ya mariogo na bande mbale skuru etoka nga okonyora okoro gwanse na magani ara mange yombe byakinire madeni buna bone gondire tigotwara madeni yeli 80 asengencho tindanyara kuira nitari kondali yongo ya stabukia ntindikorara sengencho ya madeni yayo nigaoro kya mayanda manene kwerera buna nigo ya mobeterete konya mpaka ensemo yendemero yaye reko morusinya gitali ya KTRH ekere bili yabo ya chete goroka gima nabo twabire toguchandeka asengencho yoburiro bwo mwana oyo iga no ntolense sana okonyora no gwanse karari omwana oyo arwarete ara mochokisi ntogete tokabutoro uri motwaoniri cyombe twabwate tokaoni tuoniri kirege ntoigo tutigare turi busa omwana uyu bono nigo aberega kwirwa sinyagitari ao elio koligerigwa bokonyi bobo bwenya kurende nigo oboremeri obura senkeyo bobatangete korwa soko monyorero bokonyi ase sinyagitari chinene nje igetekero omwana oyo akoze test chionsi tugategwa enyarekana irwe busaka enyagitari nene ya Kenyatta anyare ko nyoro bogweni bwaime ari ngori bunga ningi kerekebe lakini asingenchi yoboremeru ntwanya gwikera asoko moyenye gitari yene ya Kenyatta enke yubono amana ba mate nigo bakoro kubori gucha sonde bwensi obwato moyo bogwancha amona bara ibonsi babakonye eri banyora chinchira cyo kugura mariogo ekyagera marioga yoni gara yali goriri nene oranyare konyora 10 yaye isano yaye ina beko bebesa nyare konyorera omwana oya marioga nyagusikeri obogimobo bali mwagire gutubwatesi na bali bonsi baigweterio yeri teme sana so gwanja kwa Yesu banza gutubwatesia njengo basabira barayi baito moremerwa timura tokonye nyasaba gate mwakitwara ko basabanga asoma yo bwanja mwari bwanja musaidi omwana oyo naye gose nacha konyoro obumuvu yo kimuto bono enke yega yo mugakomboga nege basaba bokonyi urwase monto de bwensi obwatomo yo bwanja nyaka bakonyora chinjira chingia yaga bakurwali omwana oyo gobo ingolipoteria Ensoko TV kuroga igase kenyoro kya bosigisa bomwagi ward ya Kiumbu ensemo ya bunge nyari bari chache county ya Kisii ireteriane weekly Orenge Diana numugano bwogo ichani sana na nana mono yamatine takire konyo omwana oyu ekero kurigereria abeire n'umuchando yase myaka 15 negento gyogo kumisana yani oyo bono ase bali batakire gokonyo oyo nera bono takira konyo egere anyore uburwali asetira yama ararigiri nonye no mubiroye bunoro maitira bokumanya umontekera bwatama umifu nando no buroiro obwo na kongonye ngiri rinde abarahinga gete na intu aba na inchi twesokina botoko mukonya actually kiara ifamile tebangana bakonyora nawe naye kwanyorire sencherenke wakonyire amatebune ya chakire ya chire bosyo na nana mono kwaire niri ubugima bwa ya soboroso mwanchu murigere litoka genda bosyo togosoa ase esemo yebunge ya West Mugirango ase skuru ya Nyakiole mayaga yugo siekwa ase Ikea mubona aborokiwa be kirasi 12 nigo bairanira ase skuru iyo aborokiwa uni barubikana kero mwalimu mugeni aletwa ase skuru iyo mwalimu manene ase Lieta Charles Omosa mwanchu murigere tikatoigwe oroboti rukurwa asensemo ya kabiri studio
una Steven Nyalikimbunde agotoa oroboti rwa senchira gwikirana Mega yeskuru ya secondary ya Nyakiore osie kwase wiki yemo mega yaborokiwa wesokia na kwamereria okoretwa como principal moya Samarieta Charles Omosa buna twa abana baratumetunka ekero unrest ya bete felt bono linde bairanire na ndengagete temperatures wa chia cooling down nigo ritkoria rero amasomo iranera ase aborokiwa ba form 4 bairana wike skuru na kongea masomo bene bagukwana bene n'Ensoko TV niga babwatani bechisemi ibere irenga nige skuru ya Nyakiore ya enderere buyaso wosomia na gotebanga umugiro yo beta se keke nigo guikabono sonsorirwe twagokire n'endu na abaibori asenge njenene twara abana baitu batu promise na abana ngobo beke bali erebo na ko baji semijiri titageire na matuka yatigarita make tani make asa bali mo ko bakoye igoti gatwira ndia bali banya gori mbia mono ngenjere nene mono aso go support ya bana baitu na ntu twara bere sukuru for 4 years na ntu togeta matoke arama ya kuru asa abaibori bagoke goitera asa bana kuru nkore siumira sinomo normal 5 iranere igolende abali munaro no embara butu abaingejire twakwane na barabwo twanyora bagoteba they are ready to start off na ende bateme go compensate chinga kichiga twatugutire bosi obwo botemwo konene wa KCSE nigo aborokiwa na abaibori basabirunga nero byabachichama ogosirana eri okwenekia matoke amayango sokare ase omweri bwo mwakoyo iga ibori onde bwensi okagerete ngande nabwate wasi ende yonsi aso mwana oye ayengo saliyo chinga kicho mwana o agocha ko kole revision tigaiche mapema neranda manena abandi onde bwensi onyorwa achichenga kiendo ongenere nere anda aso achoini abana bande elinde basoma masomo ko revise nabalimu ba very ready ko bakolera revision ikiagera amatuka yabasirie wiki ngima abatorocenga na mange nanda bali banchire nga kuba bwati sibara so kubakonya nige skuru ya Nyakiore iraneire boigo kwirana sama somo maega yogotwara umugiro moke kurwa skuru ya Nyakiore yogotoka ase wodi ya Banyamatuta imeye bunge ya West Mugrango ingo reporter ya Ensoko TV Literanyariki Steven Embonde Manjito murigeria biya mono sana soko ngenda gusangana into echinga chiribwe gatoko mwa Steven Embonde kurase county ya Nyamira koboko asoko genda kwenekya banangu tumiraro chiroboti kurase county ya Nyamira Innocent timaitinga lichiko alidiali ya borokia keroba bagochi kogenda se skuru ngao timaitiko setoganiri twanchirana korende ndoche skuru ya Nyakiore no erange na seito rero no nganjire ndai kwanira erange na seito West Mugango gari ndochaba aborokiwa mbaba bakurobikana bagoteba buna mbatagiti mwalimu yo mogeni oguchihocha ikiagara konye bana riro mwalimu ogo chinga kichinda maunchoreria kera akire Diana na baka ba makonsana use kurigereria kera no na barai bande bakwira libaga bande bachicha nabo muchando ko borora kinende gento kiringo tebanga manyeteri tikurio ikie ya moya elire barubekanire bachireka dire chinga kichinda batwara chisababu chiri chia bene lakini nde kera chisemi chigotena se ike ya mona ndoroche syllabus ye balete gorogose CBC ni chisemi chwagosoma onyore ose chiesisi kanetia keiga na bakonyorekera bacha kuira nese skuru ebintu byarakoreki biara tenenira kinende toigenete ngase semeyo konyara kwa babale bakoigwana na namono chisemi chira nege kogera kiro montega ngaya tokurigia se skuru ari togotebe biasara biroro no konyore seme nara no ine skuru ya retain ba iritskori igoro mba bete bakogenda ka lakini barabui batebe tugunge fine esa uri basambete bakarabikana bakagenda bakakijikoni Innocent bakarosi ndagira bakamenyokia abantu bari ko barinda bakaba abanyoki abalindi aborokia mete barabuka waida nabo bakuobo Saudi abana bako baingira mete baone baso ambete jidom lakini bagocha kwirana ni fine school negasi ngong ekero mate Diana ekero okonyora no muibuli nando kubekiru umuzigo no muibuli na gochasare ngora randa asigete nsememo
okonyora gusine stima ya chire mata abana be school barobekana bagoteba ngumanyete stima yagenda mumanyete buna yarima ebinto binde lakini nende na abana bari lakini tokubatebi nga yaya ngakiendo manya kere stima ya chire na bigotoka yagende sinyenje koreteki yagende taliyo so gwanja ku muntu ndire konyarekana ya ibintu binde tigatwancherane engabuna liyo muibuli abulirwe bese togochaka mubitiri yakora ibintu binde bitiri atabwati oni akali mwasule wonsi yakwebese ochage kurobekana okonyora yaretire muchanda kini togenete nga kilibari kurobekanira nabo konyora nkiabugate enchirende gose yakabere nande ntogenete nga bono morembo iranira sechinsemechi na masomo iranirene nonde tabasa kubikiro ndeli mocho gekogera nabo konyora rende Kenya ngo tabaturikira umuntu nabwatari bagali gukwane birengera libya igonga ase skuru ya Nyakiore kamukwira ne skuru mubikomokia kyara ne skuru yaberike gukora ibya sana igonga mukamukwira mubikomokia sana ne saye nababwate simunyare mu weta matemo ino kuri no manjito muriya to kwira na usiase county ya Kisii na kurwa county ya Nyamira nigo abarandia kurwa ekanisa aho abanyati bakomera litsko rigoro asibanyati bagusabira ensi ya Kenya mutwe yobocholi bo mwaka bw'ikiri bubere 2025 nebere asibatebete buna bachikwene kyabuna omolembe na kuboli abarayi kwene kyo molembe cya kibayigo basabita abasaye bajensi we sokya nabego kwene kyabuna ngo sobara sobocholi bake kurasinchi yabene nabego batiyotumya amaliogo yugotindia manchito muriyeria tugaturanyoro roboti uri kurase studio ya kabere roboti rwanigane tweno yo minto betwer machini tukatunyoro roboti urasinchi yabene Chinga kiachiga abari bagenzi kuyarigania bosiyo bachoriyo bonene bo mwaka bw'ikirubere na 2025 nebere nigo bono abari bechi kanisa bayizokire eri gusabira ense n'abayigoro gongorwa gusi nencheremo yo kweneka ingomorembe ngo tingingwore bosiyo bachoriyo bo kila mamlaka ya kusuya watu wako kila misingiri ukataa ekiombekemo kiaba pastor kurase county ya Kisii ekimanyikana na Raising Altars for Christ nigolitsikirero abanyako bagosanga nabo igogosabira ense nabo igorongorwa gusi bosyo yobochori bwo Raising Altars ne kiombeke bwatete abarandi koruchi kanisa hawa ikamago bwata bakachiamburera bodies jiga chire chitenere tabarandia buna bono yeke kerachi na abande mono bali bagoswa katikati ito asengecho koleto bomo wo murandi ne kanisa na kubwa mono ekiombekega igokere sege gosingatia mono nigo to singatia mangana yokoleto omorembe na gusabira ensi ito ya Kenya etwaro omorembe na twasabira echikanisa kolengana bona tulese kiombekega nigo ntwega sito no gwetana na gocha sobo mo bwo morandia twarwa twakwana so obwamato buya na soko agacha okwanekere kyonen Soko TV niko bono banyako bakwerekerenga kyomuyego yo banyako bagwikira ndiskurira chinsemo cyabouti ebungi yakitutu cha South County ya Kisii nencheremo koreta abantu bonsi amo eri gusabira ense nabo igoro gongoriga rwagusi ebintu byaonchorire bigosaria magima y'abantu lakini gwetera lingana lya Nyasaye na gwetera abasumba ba Nyasaye inga bono ntonyare kubwese yeya kero torabwatera naso bwamo aicharishe dini yaone nererie yore gochama buna abasumba ba Nyasaye nigo tugukwanira na igero muiko tare okore emirimo yaye na nene kirenge kanene buna na tare se kiumbekire nje nara kerora situ alenga ha motoko nyorana ne kiumbeki yana ndege ko ini kale chino na barandi around bara around tosikanamo togende skuru nero tokogenda ya barandia sai bono tuji kuchikongaina muntu kero muntu manyire lingana lakini gitwe itero lingana no muikomo chenu bila neta keire tuligi chisemi chigokonye Anamona seke gorikeria gia jenzi nigo bono banyako bagusaba banyako bakubwatirana nabo pastor nabo igokero yo mukwene kinga ngubeka bale na barwo masababene eri gusabirense na ekitokorere mono no morembe kwenda gatogoswa kanisa yao kanisa yo morandia nigo togwa twasaba amasabo alia yamagania ali batageta kanisa yabo boigo twasaba ndo magania ali itobuna intwa abantu binafsi ngego tucyana ndura aba Kristo ngego cyanda abana baito ngego cyanda jigenzi abega bayicire Kenya abande babo korangana mangana yawa akome bakora mangana mabe lakinto gosabanga abagenzi baito abagaka baito abangina bakabana kabaranje kero yomo atuliso omorembe era mono yo mwabo ese twikeire bigwange bitore nebibe tiganya saya tokonye moso chisense cheito tokobasabira Nyasaye abakonye baiche kanisa bashiriki Nyasaye abarende batigana mangana ya mabe ya obotindi na maru netinya sore binyiwe bibe
nyasaye abakonye baiche kanisa tosabiranie binyoro byaitu nyasaye akonya abantu bae babwenigu barendu buya na rieta rya nyasaye rimokere rigugoro. Eke ne kiombe kia Rising Altars bono banyako bakumbera na chinseme chiga che kanisa ya Emmanuel Pentecostal Revival Church chinseme chiga chabo tekerenge kenene no kubwaterana erio gokinia obokoreri na boigo kubeka abakenya bonse pia mabono okwana chinga kiechio nigo bono banyako sabera omorembe sinse itu ya Kenya ekaruturu chobo chorio bonene bo mwaka wa 2025 nebire boigo nigo banyako bakwibeka bosio erio bachikunyako bagusira naso bokoreri erio kurandia enchiri kuripoteria Ensoko TV kuroiga ase kanisa ya Emmanuel Pentecostal kutoka chinsemo chabo utebunge ya Kitutu Church South County ya Kisii chini gongoro kwa Pethuel Machin. Wancho muligeli nande tokwira na ase county ya Nyamira abamenyi bensemo ya Bitundugusu eyuere ase umuchigo se ase county ya Nyamira na bakubwaterana na baliba ensemo ya Motembe nigo barosiri oburaro bukunyara kwa boko kirania oko ubweta bw'ikigari ase chinsemechio na namono nigo umurubelio yo chakiwe no mu MCA bwensemeyo umanyikana tasilieta James Matinga bakubwaterana no murayi gose mugambio moke akurwase orogongorwo nigo bono egotebekananga umurubelio bokorosi buraro buchikonyara kwa bogokonya obosombia ase chinsemechio nibo chikoirege kemetienyi 5 nomo Mwanchu muligeli tigatonyororo botyo rukurwa SSM ya kabere studio. Abamenyi ba Bitundugusu eyo gotoka se wodi ya Kemera bunge ya Tutuma Saba mbarene kibakokera mega yomo engineer na boigo mu MCA be wodi ya Kemera umosike James Matinga ocha kabene ogosioriwa ogochiko chakiwo kwagachwa wedaracha eyo erachiko bwatania ensemo yo mugonchoro ochensemo ya Motembe eyo erachiko bage gwanjira chigari bere kobogerana Yondo mugambi omokomo Tembe Sublocation igo twachira rero iga asoko ansa na kwagache taracha ya gati ya Bitundugusu na Motembe etarache gera tokoya saa tambe sana mna ntwabagambi samangana security egera usalama yaba nanchi baito none garte tokorwa mugonchoro kogenda Motembe kwa nyagechenche ene era benchire nyenge yo wetera bagukwana litiko ryarerekera babwate barasa nigo berero byabwa bekirwane ne mono kwango iyo bosombi korwa chinseme chibere asekeria bagote banga kare nigo yarenge uwonchokonana ange chikilomita 4 iri kubwatari chinsemo ibere chitungetie nkolengi ese ekereke mugambi yororo otemire baka yaikire kigwangike muda turaiga ndoche nguchi yabeire kiagera otemire baka yaikire bono chakorosi ngakieri na atemete baka bwatera na bande mabati akabeko lakini mabati atacha kutumwa matuka mangi ese ngakieri chakobeko ko permanent neto konyo mna bono nje ni disability tindi korora yondo jenyera abera isi none karongo tamboka kuruse tumumbwa uje kanisa ya Motembe na korora bantu baitu bangumbwe Motembe yera mbere gashira isi nonye nabantu kurumbu bakwamba kwa kando jejiri yo mugonjoro igera ababere gashira isi lero igo twachire ase taracheje igo temine tinga nero yokero nechi project jijinde njiroro jire chinyinge muna momanyete twabeire myaka emenge konyora tutarakora bintu ese problem yarenge ntwagenda tukayenyora iwe problem eri ntwayerwaria abantu bari bono basoire obisi na abantu baisaransire barorire nganto getoka rwegasi nigo bwagachi obora chikoirege ka kimetinye 5 nomo erio kwera na kwene kinga abamenya ba Bitundugusu konyora bari ekibaragokere leo nanyari ngoka sana nanyari goja inkoyegwa esaiti gaige soko singo joja inkonyara kwagachekwe edaraja gaiga egento yo kanda nyari ngosaba abanyakenyero bagaiga turanyari tukubwatana nega nari ndanyari ngwagachekwe nari ndanyari ngwagacha gaiga edaraja ebia naende ninkania bantu bake babere biga bogocha konkonya asuko kwagacha gaiga kiagera bono ripaga ngurusi bwango iga ngo murande materials insaiga abantu bamintendo yo kanda basaba tunyari tukubwatana na rero egento twachiro kora gaiga nuko hand over a site which is a contractor uyo goja gotoroseri e box culvert gaiga asego okubodi kwane ngoringa leka doja korosie e box culvert ye abana inchi ekenda abodi nuko mubwatira ne buyane contractor uyo kiagere kere gocha chake gasi na acha lete materials chaye gaiga nto sangia abantu bagocha komoburukani elinda rosie gasi ya korebia
obararo iga mbocha kogareiwa erio kwenekina obosombi mbocha konyara koba bo kwenekiwa gati yo kubwatania chi mumbwe chibere munenjere ya moyo gotinya obosombi korwa hasense moya bitundugusie yo gotoka se wodi ya Kemere bunge ya Kituma Sabeme county ya Nyamira. Ingo reporter ya Nsoko TV ritera Nyariki Steven Embonde Chumuligereri hoikera butu akomanyiria ali agendete gokorekana ase chinsemo na nde Diana na boro chenga magendero nale county cheitu na nemono mbire bina biro bigokorekana bitagete twins tunyara ko batogosoro bunigesaku tubugaterane elitorenga twanyara ko batugukuru muchando liole ase binyoro bitu na ndo ndete yoraje gotokorera indu twekabanyane tocha gwekorera mwanchu muligereri ntoroche mwasoira somorobeli mugendete gutubwati ase nchire wikirano Diana Timothy Sente bwati CSMS nsinini tojirigereri tukaraso ase chinsemo chichi gazeti CSMS ni chinyinge tubwate koreno mwanchito muligeti ngende ko tebenga byamono soko genda gusangana ntwe asomorobeli nsoko bwa kire chinga kichitoko tebyanga agenda gusanga na bakogenda gushana ene link itogagu tureci amata cyawo betenga bwabwato moroberio essence ko yabwakire etonyara tokuskamo na begachika chinga gotenga na bukutuma ekerengerero kyago etunyara tokusanga na ichinga kiri boygo na mange twabwateri tukulia rero ali twaganirwa kumanya kule nto yachunchugere tunyara togoswa sense media ye gazeti totaligania abarageni baitase studio gonga ndoche rising star rising fan ya itoga iga Christine Muraote banga Sorbuga sukuru na Cross City Slums kuika ngachiba seito watching live and soccer bwakire na bego Colton Otto. Good morning studio, good morning to you. Ni Colton Otto watching live from Nairobi. Bonventure mobisa gote babwakire byo Innocent na Diana wakire bya Bonface mobisa aka Bonfench mobisa Bonventure mobisa kurwakirwa umusocho no indeme yomoroberio kuikomoera. Asante sana Bartolomeo Momanya otebanga good morning Onyango na ndemo oyo mumanyi na ziporo yenya chononi nyachonori tinda itiko somali teli bobe atiganja kebya tinda itiko lisoma bobe. Good morning Onyango na ndemo oyo mumanyi na ziporo nyanchonori tigamboke aba bache asomoroberio onchoke machoka promise nyamwabu herenu nyanchwa omongina berimote omosoribege sumo chikoro onyanchoka Riali Mosioma Daktari James Miyogo na abaligereria bonsi bensoko TV. Asante sana Honorable Victor Mondo Mienda ndo cheno kwani lia bantu kagabanga tebakurwa Kirimani chitangete bya kabisa wikoteri ya Abuga Village Buomondo Tiondime Yomorobirio na Lispagwaro Anson Omoigaba Kinami Fred Nyandika na bego Christine Morando chene chi ujumbe ne chinyinge motomete assist studio itomo serbiga suno chino aregago Moriso Tunga kuri manjito morigere agenda gutuma ujumbe yago na bego tunyari to gusanga naye chinga kisito cyo kuira sensemo ya magazeti tunyari to gusanga mo aseyemo tunyari to kumanya na bego tunyara to gusika mutwe na nche Diana ndemo na nche nilo Santo Nyango. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Aye tata suka, aye baba suka, aye gaseito suka. Ouru Superstores Yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao ayukwerorera no gwechorera se showroom yeito chichuma emesumari chirangi chitangi chamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyobuleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki gitagwisirwa nkoni fra maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka
tako na gucamacama na gutabataba gukena naria kuligie dukasura byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores asomu Chobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Auru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kusetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Asomo Kenya Uru Superstores yonyore vintebe. Magega ya televishoni ya nsoko gwikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662. Nugaritiko korubwa gachobo nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso gwikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu byobya bwekerengo cheguru aseriguriora ikerie nigotogotoke nsemo ya tente umuchunyamira samange twakere migwetire namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori Iga Noviki Hardware ego tukarega tente uko bari gani mwensi asa magori arenzi. Enyegitani rubutamero chinga kichoboroere korende tarikire nyegitani erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyegitani bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokore bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkobara tore nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga n'amagongo ngokonya turabangena kuibura na kurobeli uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com. Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Onye kubwatari iborio obosemia gusekero kende gyonsiguro yemirobili yaitu yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com. Boigo nabugu tutarira service ite gutoka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucho munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umuguse.
nugani tisemi chebikoro elikogenda nokugani gwechiro Riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help ne chikosi chito nigo chigwire uchasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekania geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenamba 0757331085 kusitulikere email riatirimbatvc2020@gmail.com. Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu Mokonyi deputy principal at college ya Riatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Riatirimba Technical and Vocational College. Riatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Riatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Kurumuchomano Nairobi, Kisii, Nyamira, Nechingongo chinde chense ya Kenya. Abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yoboikirano. Emanya mange na boigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo chyomugusi. Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Nguliole bintu byekerero bunesimi, a laptop, a subwoofer, a TV, a fridge, na boige bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asenjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseribuli oraikeri. Nigo tugutukamye mu Nyamira no bokole bwito no bwokobokera. Twakirisi myese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibyo mu Nyamira mwesi mwariganirwa. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Wancho muligereri Ensoko TV umurobeli n'Ensoko bwakire nande asenchira bene ono nigo tukwira sense mu gazeti na tukuchikolera gazeti kiri kinene urato chakire gazeti ya The Standard tosoine gazeti ya The Daily Nation on tore nero gaiga na asenchira bene bono lende chweyo ikira egari enyangi kwali ne tawata yabona Mate na igumoko meki allegation singangu sirande ngasichwe mburanja twete mburate yeru tawara taware mbure gotwa nire Nairobi chwe jetindaro rambura tinta itikungaine yasenkurwa ayebona muna waikira Nairobi ase kwarute iro asenkurwa buna najira bakabona na ikire stage jetindaro rambura lakini Nairobi nabo togo tomalina ati aenda cheki okay jetindaro rambura bintu binde timanye tiko se mogo tobekerera mwanju muligereri ebirore nabo toibegete lakini tuliko jara kwa batokorobia nigo bono chweya ikira iga ate bali detegari enyangi gari ero enyangi kuranjira nango abantu ba utawara mbato watcha tiuma tete ikani meka call wese video clip batume ntu utawara ntorara rambura ntu bone clip ine kama gari mbura twaruro egara to komite izaro kwa ero negara kwa araja gocharai embure tu eto gochakera koinanga street mwanju muligereri na boro cha imbura na ero che utayara lakini otabiri goro ye clip njibona ntagitenkwa difamu naye Tomera ge kiripo ikindole useneke. Abantu gose batugwache tete ikani confirm. Wanu mogo tubetererie mbura. Mbura ine aro togo saba. Ntuase to kuruma saba itukana. Okay. Litugalintangani kabisa mwancho muligele gazeti ya The Standard yote abanga lero nabo tukonyara kabatokoro kyobosio bwo omwana jeshi bwense abongereza oyo otakere koirani gocha sese ya Kenya nebuna ege kambero kenene kia high court ya chigete na nes bagoteba nigo anyarta koba koiba omwana
bwe myaka 5 kurwa singina na ase familia yo ere chisemo chia na nyuki asibagate banga umuswati yo akanyara kabago siria obugima bwaye kabwate myaka 20 no oyomo mwaka 20 no oyomo umuswati aserie Agnes Wanjiru na ande asibagate banga nonye gasirite umuikoye nigogendete kolera mugano yugore ase page ya kane na ande ntwaye kwana linda iga page yaye EPS bicheyo nabo kunyara kabagokorora obosio bwo omugwano yo bosomwa na jeshi yo una standard ya tebiringa aselitangani ritukulia lero banyare ko bakobeka kioleri obosio bwa omwana jeshi yo na omuswati yo okurukwa Agnes Wanjiru nabo kunyara ko bakorora obosio bwaye CPG yo chwe gazeti ya The Standard regala tabanga for the first time bono lende baletire obosio nebicha yo mwana jeshi uyo tamete no mwana bwe myaka 5 maega yuko muito muswati uyu Agnes Wanjiru aswata yabanga kigambero ekenene gaiga Kenya nigogia chika umungwano uyu nigabwenete koretwa sense ya Kenya rianyare ko bakugambirwa matene kina kiarabira matuka mange sana na ndirinde muswati Wanjiru ubwate miaka 21 at that time ekineke kiara chire kaitonye chikoti cha Kenya kinangere bamenyokiru with a lot of omokia na justice tane kineke kyo musubati oyo itetwe ekambi ya jeshi nerero gora jeshi ya Britain with the agreement ya the government ya Kenya na Britain ngocha bale ba trained like kipya rogoroga igabande mbale nini Turkana oyo no mwana jeshi highly trained soldier so neki nana arabwatiri miaka talinga ngikoro gya chagete kiara chira sama miaka kiribone gento bondo guchikorigere litorore whether a government ya Britain nemwe nemotome gocha acha go face ekegambero gekogera tabuga diplomat okay inaitwa je diplomat passport diplomatic passport omusacho yo aselieta nigakuru kwa Robert Pukis swate abani gabwate myaka 53 myaka 35 sebona batebekana nigamuite tumuswati uyu umwaka bwikiri bubere na 12 na umugano ina bokunyara ko bagwesomera asenjire bwikiranu aina aliale ase gazeti ya The Standard ase epeche ntangani Diana to yango abwese gazeti ya The Daily Nation igazeti ya The Daily Nation tikatucha kinomo no mugano mutangani asiba gukwanire gore ya Raila Amolo Odinga okonyikonyora magana yara ase page ya 5 ne page ya 4 asiboneso kirina gutebanga ekiama kiriki ODM wikiraboni gange chigosokia omurayobo ogochiko bolia oburayibori bo mwaka 2027 mwaka bw'ikiri 2025 nebere asate biri buna tarabika guchika kondenga eze kiama kya ODM ngichikubwatirana ne serikali asobochori bo mwaka oli 2027 neyige gocha magega ya abarayikura ODM bochoro buna abawaziri entwaroche John Mbadi naboiko Opio Wandai babete bagochorwa Joho uparanya Beatrice Skuli nabo babete bagochora buna abawaziri ekero babigete agreement usoko babwato go kubwatirana ne serikali asturo chibono Raila kaguno ali naba MP bae sense media ya umubagano mu sense mo ya Nairobi no bari gagu kero bari gucingire myaka 20 yobokoreri go sekuru kyombe kya ODM ige chaka timaitinga yo minto chwea nenchira ya mego tebanga Raila na ndetari guchikubwatirana ne serikali gusini go bataite bachoro murayobo orachikugori orai mate mogako ya bwate mogote be komoni ko bwate 9 lives ya kimoni kibwate amagi makianda kero Raila akoba sworn in na Miguru na Urupakia Jelina na roche ngwacheto aya ngada mukutano ODM na monto manjigo kava tingocha unis tole KICC media range na basigari KICC bidi matakarua akoba chusen tora giga sit media tole abasigari bayichirega omate chiguni chiri chikambwa tashati mbabo torange na basigari buri paka ngabwatete kamera mbwatete bake kamera magoso na korete
no komotebio aete ngora ta kole kurende ta ke stand e kurende yani Kwa makorwe oro chombua tire shati no musigari no ari tali mu musigari akara tambi okombua shati jetingo chiburaburu chiri yara ne chimbenje mbua tire shati anyway lakini rende omugako na amanyete go survive politics sana na amanyete go survive politics igaworo chochire na don't be surprised onyoro 27 kago tenena tima tie ko chugo corrections gosene tu kibako mugingera tata nendo magoso ko musae omanya goto ngaina na ndo twanyora tole kwerende by the way ichikura chiane oro turu omugako orangoriri orangetiria makurie chikwerende ye elections komubwati komugakere kura pake nagete mwisonde bakamba kazimio so omugako na amayete na kiago survive ande igo chakire boniga muroje okay mwanchu murigereri na kera umuraiwe kya magiodium akwanete chingwana cha igoro na nene mono asikiri ate abanga kya mekyo ngera araringa ningo kale bauchiko bwate sigose ningo rumurwaneri wekero kyo buraiwense na nene mono naroche ababunge bali bako tebekana nigo banyarete ko bakubutura chinga tale chikya mekyo na kogenda isiko ngarora Anthony Kibagende gako beke video gete kagateba yes baba ngara Edwin Sifuno romo senator Nairobi igo asenkwane yu insachindira baranyore neyo gukiria ogotogota kuri konye gwasoira sekia mekike ODM to nyara ko batogosoa asiga zeti ya The Standard asendo chepeji yakarwate abanga nigo chinya gitari chinyinge chiabaira neti abarwarite kurwa asebitanda byenya gitari maega iyo abatebekananga chibes chinyinge babere bakoba bagodai gose chiri bakoba bagosaba ekyombe gyasha kinyara ko bagekoba na namona asbatebirenga tibachiko bakonyara ko bakurwa uburwari gochia ase abarwaire abo gekogera nigo kirikiarorekanire nga nechinya gitari zitariko bageko chiko chibes aiga batebanga chinya gitari cyabanyene na chiri chibwate amaigeri yege Kristo na chiro chinigo chianyarte ko bachigokana nga nchiko nyara ko bachikogendererie meroberi yago meroberi yabo inse yo moroberi oshage kogera chibes chinyinge chiri bataraka ngose amakabesa mini chibes chinyinge chitararugurwa serikali maiga yo kurugurwa ya gochia ase abarwaira banke igo nabokorraga iga ase bakonyara ko bagokwana na nene mono nabokorro mungwano yomo muswatio yo masili tasharo na kinyi agotebanga nigo na kumiri ngekera bantebetie tingonyara ko baginkurwarigwa na emuruberio sha egekogera nande timbugati bese nanda sagotebanga nigo mbugate uburoro bonene igo mugati yabarwaire bali banyara ko bakoiranigwa kurwa ase chinyagitali mugano yu nore ase gazeti ya The Standard page ya kabire unyarako ba wesomera asenchira ibukirano nabego tugochaze gazeti ya The Daily Nation to tigarita somogano yo osha endo chigega bagotebanga ati bari guchigwanjira okona chakumura ibensi ya Kenya okwanere igoro yo murubiri oshanga abanyagitari nabali mumbachi kwegwa oborwali asabatebiri buna ati bari guchigwanjira nange mono chinyagitari cyabanyene kubatoka obokonyobu asibigo kuchikunyara mangana ya page ya kabiri asiba kwanira igoro rya igoro ya madeni ya serikali ya bwate chinga kiri cha NHIF asibatebire bunati bari guchigwanchirana oburwali bwo chigukirana asibatebire bunago chikakuri kumura ibense ya Kenya nigo gukaraboni gagoteneniri baka amakabeso gose amadeni ari babwata somorobiri ulyosha na NHIF nabono yosha abereka gukirani gwasiba bwo egazeti ya The Daily Nation page ya gatatu egokwanira igoro gati ya amarwaire gose services chiri chinyagitari wikiraboni gachitari gochikonyara chiko bwatoka nabayiko nabo gochikonyara gokonyora igoro ryo kurwali gwa gwaisiko asibawotebanga Health CS Duare has previously halted the coverage of overseas treatment citing widespread abuse and what is joint igago tobwate ankle joint ogo change wa kwerini and tobwate fetal reduction no chikonyara mangana yondo che na maroira mange amorobiri yosha otari go chikonyara go ikirani go cyasa baroira sinyangitari choya liswali lya shana ndili yaboligwa sikinyagitari kinyinge kigendete kubaira ni abarwaire asikiri batebanga nigo bataranyara kwa bakwa uchibese kiri banyara kwa bakurwa obokoreri go cyasa abarwaire bande kwana sobwango igatuske bosyo maite kinyagitari ndo chechigo daye serikali yani paid gose chibesa bata madeni batarakanu amounting to 76 billion naende ba twalira kerengera likelinga mbachigo sinywa
wakana no na abafanyikazi suppliers abantu bago supply bintu gocha nyagitari na bara ba stop it go supply because imbanya wakana okay tokire takeigo on the same na ndio gwete serikali ya Kenya Kwanza etaeterete umusigari asesha na aborokia confusion nera sana okay na confusion yeye bono umuntu kumia botambe ni mwananchi wa kawaida uno musubati uyo bwatera netioroche ago ikanyagitari umakonyoranga service nchiyo na arorire oyo moga kakubulia ndatebugunga kane elibwa misini nkinda akora at this particular time na bana abantu konye bago contribute like na royo ma kurugo senchula last year erengo contribute yale every month une ekerenga kelikebekire egero umanya kwa umanya wanjirwa ko somanya ku qualify konyora obokonyi gwetera umurubirio sha nege ntongaite administration ya Kenya Kwanza kose President Ruto babwanelete koligererige kogeregente kekarokyo people are suffering okay abantu mbagendete gusumbuka mwancho murigererie no mugano orabwa segoro yobororo abakenya bagwetera asebono kigitali kikire kigotebanga kikigonyara kwa bachikwana no burwalia asegeri bateba kibesi cyabo kinyinge nigo kirisiko ase serikali etarachiakana wetera sumurubiri yosha iga asepeji ya gatatu nindo chenga umusacho yomo ni gasire tubugima bwaye kale aseseli y'abanyanyimbo aseli etakurugunga Simon Warui sakotebekana nigo aromumenyi go sega amenyete se chinsemo cyakayole lakini agatoka gakwete ase ensemeli ya Mombasa kale aseseli y'abanyanyimbo na libo lirinene likubuligwa n'umusani oyo kurukunga Daniel Gisheha ndi yakubulinga ngaki umusani onanya alitokabago ika Mombasa na nga ninkiki agerete tanyara koba gakoegwa egento gikurukwa libagali yogosoka kurwa salenge na ndasi bateba nigo batagete kumanya obo ene bwingana kelikia nyara koba gekairera umungwano yo gosiria obugima bwaye gomwancho murigereri nabo gwesomera umugano yo ACPG ya gatatu nando ono muganonde chweya umungwano mukena era asiri obugima bwaye asegotebekana se chinchire cy'ubututukano na segotebwategani bunga maete tata de into akwandelete bintebi kana inde the safest place na batebeti kero monda bwatiru necera gose prison rugorali okay anase oreirero no muntu kesuguti kwanza kwaratebigwa ora Roma because unaonja kidogo juu mtomaeti omogeni ito tatizo wako kuruko state guest omogeni ito yo kwaretere ndagira wono urubwa serikali mtomaeti mupango ki obwatenere mini nyoro muntu orendire nase omuntu arendire so nto komanya na ende riri ojwanyi asirete some of the recommendations chiabege tunjiringa every police station yetwale CCTV I think inegento getaraba implemented lakini ogo kumisana chikesi chiga enjera chakire konya koba ni ngane gwenerete ligereri kuna Ministry of Internal Security basolifu mangana yega mwancho murigereri tigotogendrete kurigereria yale sichi gazeti Diana gazeti ya The Daily Nation ngiagotetebya Gazeti ya The Daily Nation page ya gatano na gatatu okwaniriri igoro ya Junior School Teachers JSS se twarorire babere bakorobekana ritsukurigoro mabete bakurukana kro chi county sino eba kuro se county ya Kakamega naro chibagotebanga onye kiombekeri gya kupeti tigergo chikotegerera magani yabo mbabe bagweso kiana korosia ekiombe kyabo gwikira boniga bagendere tukorobekana na bagonko boli bare serikali kwene kyabona guchire kuigwera ogusaba kwa basi batebire buna nigo batagete kiombekeria gya kupeti na bege serikali kurusananie kwerusananie birasiria JSS kurwase ekwerendea Junior School beru sikurwase birasi byoboroso bya primary ntubwata aba bagata bagiskuru cyoboroso batenenuna nat nando kwanyora na byombe binde mbiroro aba JSS nabo batebirenga abari mu bakari giskuru cyoboroso bago bamiga sana bagatebanga toeli bagana intutuete nenere tutwara umwarimu itomo nene tutware miroberie ite nigento bachakira sama tukabwa ngo meteria abarimu bagenda gusaba oroki bagenda ase obumenyo bwo murayi bwense
igatie bintu biri baigeti oro na bari ba GSS batebete to sisokanori N'abata. abata bari ba gisukuru cy'uburoso bagendereire branch kinyinge besokiri bakari bateba bagasoma lesson kinyinge nandi bamanya kwa gukigazi kinde n'abari mu abande batebunga bari bande bagasoma grade 6 wekimagega baro batokanga babuga lesson kinyinge digente serikali wente ko evaluate lakini nyiwe to muraibu nsina batetinga asabono iga baraba satisfied nga baraboro nandi batayiro bono gukikurubika maite chaos chiro chinchire koru tosama ngana CPC tera mochoko ikage koyara no inje vie kamo isonde na alegota ikirinto ni badminton somi emanye bite oro kwendo maite bono kente kige ikire mwana we sister wonte bi na matemwe uchikokora nje wangu ya classite aralia bono cha enda form 1 nga bono mete kinde kiga ka kitali ko tiga bunanje ngirungora arafu naende nata Clinton ya Clinton chakango omorobiri ngora bwo train abantu nga igaere tomanya bari mwaba nyiwete barachire chikozi njera nero gukwalify umaya gosoma junior secondary ande mbate bano na ba headmaster na chi principal mbachi nande bairane bachikonyora masters bamanye kurikwa asindo chinonye gaika bagoteba nga timetikera kwa ringe skuru nga chi subject irenga kwa wate kusibira simbirenga kwa bwate timeti abali bichi subject irenga bali kosomi ebira simbirenga bali kosomi asibano bagoteba nga omwalimu akogenda osomi mara 40 emerongene ase wiki asibagote bangiga siyo yabaengire cyabengere batano muzigo nande bamagotebunga yanda muri araga bakirasi 3 bali gose bachire basibiri yari basibiri ebirasibiri ora bagana ibaka yatageti mwacu murigereri no mugana ororo nane mone siginye yuto cyo tutware abamanyi bale ase chinsemo kiri kigisemi nane mono no mwalimu urese kirasi birasi bya GSS batote mu cyandororo eko rumu atano na macha to yobeke glass yagende guichora achake guiteka igobona problem yabari yabe uranyora babwate amaburi yabena atakere bategererwa eri banyara ko babakora ngakibikirani ase page ya kane ya gatana actually yese gazeti ya The Standard umurayibwense William Ruto nigale sense ya sense ya America sakorekana gutara se chipara chia New York asaikiranete omuyega bwa kiombekeli kia United General Assembly na namono bagateba nigo akorekana gutara ase chipara chia sobosibule aigese gazeti yagateba nga umurayibwense nigagutara ase chibara chia New York ase ebosibule nande chikorekana chiri chindabu lakini aiganka chibara chia Nairobi nigo chibwate emechande menene kuruko iberu chisimi kuruko akwengeta tubwate baro yabero mwaka bwichiru bire mbere neisano na ibire no ara wage twengeta maite standard ya yabe kabya sana najo taete kuna chama ngana standard yabe is walking like another person yani agotara tu street ya New York nande toroche gasa gweta ne zebra crossing chigari njitenene now the question is Ruto na tare boli no ni saka nini Uhuru Kenyatta aruete Harambee House to treasury mato sare ki around 10 meters 10 meters at most 15 at most 15 meters chaos chikamanya gocha abantu no bale Diana no bale chi selfie Chinese one Mr President nini iga orochite are walking freely. Number 2 traffic lights ngokora chiri Nairobi naende no chikokara Nairobi moroko nyora onyene bus onyene mini bus yaro gweta ko sinenganya ero yachire rioka igo enjera nere niwe yakikero kuligere litokore ruma NP that institutions are working kero nyen traffic lights egari egotenena abantu bakoreki abantu nini baete chwe ntogende gali tokoro morobiri nsoko gwakire kurotora rokia barige bunori araja bunere gagu gusengo bwati bari street lights usenchicho New York ora kole mugano geto ya sana New York ora kole mugano geto ya sana lakini otareka New York remote kara enda ga nini Arambe network Arambe Avenue gose no Kenya Tavern ora rora chaos chiroro traffic lights tiatenenire abantu baete pigi mahere gatie kugosia
lakini nemba chite chinganya no chiri chikominyoka chinganya no chiri chikominyoka muramba chite nezi traffic lights tu abarocheli bari kurubeka no mwanchu murigererie nabo nyara ko wasomera mugano yo asenchera gwikirano na kumanyanga nka kichinse chinde chibwate amazingirare aigase epeji ya gatano gatatu ni ndoche asebono ebyamabiri bikwamiria serikali byatebire kyombe kya IBC yesoki asenchera yoborabuna kwaeresanga nga kibabe gitemero bili yechikura chinke chigo chikokoreka n'umutinyo 11 asaba bateba ekyombe kyo nigo gyangire ko ba oroboti rwabene koranga mbabwatetia machiko aliyo wakichikura igo nabugonyara ko wasomera mugano uyu asenchera bwikirano ase byombe ase ebyame ebyo bikwamiria serikali byabere bigoteba nga birasobwamo bigoteba nigo biganeti bye which record elibinyara ko abikoligereria osio gwechikure ekyo chikorekana mutinyo 11 chitaliki 22 Tabigo togochase gazeti ya The Daily Nation epeji ya 11 iyo kwanere igoro yo muraibensi ya Kenya asari chinsemo chia New York ka kwanere igoro ya ehiti asa kwanere tigoro yegati y'abanyanyimbo bari babete bagusiya magimabo no munyanyimbo asamarita kuriya Kabiru oyugo ikiraboniga utaratoka babayigo Samuel Tomoi Kaitwai na Kennedy Nzuve abo bete bagusiria magimabo asatebire buna aba Kenya abanyanyimbo aba Kenya bari baragwa sechinsemo kiriya cya hitwe kiraboniga tibabwati ndagera tibabwati bokonyi bonde wensi asaborire chinse chigati chinze shorogongo rwa Afrika gochamo na kwenekya bunanku bwatukachire obokonyi gochiase abanyanyimbo bari bare ehiti tumitinga oyo muntu cyo yanga kyora kwanire ngane y'abanyanyimba aba basiriti amagimabo bataratoka nabo ino aboni gawe kabata bwati bokonyi. Okay, umaite ne ngana ebo touch families nambemo gekora ndo aba Africa ndo bwate tati nini onyo muntu osirire to muntu ito number 2 negento kende naende kego touch amangana security patirende narona ni chipicha na ndina wakoro mugano yumo isonde our soldiers are trying kolende no na seba bekire ne wazo nigete tali ya mucheso yo tali ya mucheso yo so ne ngana nda chiere ngora gekogera matasi chigo kuna chi family no bolendi chibwata ya lakini ndo murai bwense nigarwete kulera go chiase chinse ase mukutano yo United General Assembly asatebetenga bono nigo chinse chibwenete kubwaterana nchibasa gotigense ya Haiti na nemono bikosi byabanyanyimbo kurwa sense ya Kenya nigo bale sense ya Haiti elikurwa bolendi elikoranga mbarusie abana inchi bense yo kurwa se chinkatare chibage chiyo chiamenyire chiabegire umucyo Port Prince nabogoro kuba mwanchu murigereri ase epeji ya 12 nigaiga aba MCA nigo babono bayirwe egendo ikorwa gekorukwe kurere nene no akurwa ase kyombe kya EACC asabakari batebunga niko bakare kogosereria abagabana niko batebi gobono mbali chuko baba gwancherenu gekogera abanke niko bakogenda koleta chimotion gose meswade liyo korusia abagabana service ese ekerabanya reko bakolinwa chitenda nabokonyara kwa gwesomero mugano yo asaba bateba niko bono aba MCA bakare ko chabali gichitende kera batarachinyora bagenda ase chinsemo chiri chechi county assembly na guchakie miswada yokora barusirie abagaba na service nando usekuligereria iga nage batebanga bono iga ekyombe kya EACC batebanga chi milioni emia ya 144 na chio chianyareko ba chigosira ase chinsemo chia Western Kenya aswa batebagenda teko korobo lingolia na nana mono abu chikubwata digunaba MCA igo ngake megenteke kare EACC ukwana nande kwaligereria amangana aliyo muraiwe kya magio DM atetenga abagabana barosire gocha Nairobi igo wente kulingoli guna abantu baguru kwa MCA naga EACC oroche arure gente ikorukwa okulera gochiase aba MCA lieta kwanza ndiri korukwo gwake koko mai to gwake koko liete linachite konyora to kulitumika bure gwake koko is not a campaign yaya gwake koko no gukurera igo bono gwate yabanta begente kenekebe igo kwa bakeire koko igo EACC aya akeire koko
abe MCA betigie nembwe yo gotaka gokora ki koligia egento gekoro kwa chitenda ekera banyore mbali chinyora bachaka kogosereria abagabana. I think EACC is doing the right job. Na ndembe yabare isiri egente kiga yakogera kero kuligereria GMCA to an extent mbabwa ta powers kete lakini baguchitumika bume na benga ngani eli yani bataete bintu bikorwe kulingana buna bataete talibu na kisheria we but their role is to oversight. Number one, to oversight ekwerende serikali yabo nkororole karo kuligerate auditor general report ngonya orole CMCA na nale karo to kwanere CMCA talinge bilangera libite bile Nyamira Kisi no toligera CMCA offer Kenya gweta ngonya orole besu kumerete no kogenda chitua chitaiyo chitabwati any economic value na kero chenga seti ya murekeire ga egotebanga kero konyoranga county executives bangire wakana gosoko karabona bataete bachicha bone koni yende baungana we will impeach you, we will do APCD na ndo maete kero baunganire enamba nere bekire kisheria na bakonyora saa zingine bangushire nonya no mugavana but is that right ndo jambo ya EACC ya chireme ye prosecute the 6 MCA go for gaiga abandi barore example egera bayinyore their first role no go oversight egera magendera ikire mwananchi wa kawaida. Mwanchu muligele nabo wesomero mugano uyu asepechi 12 ase gazeti ya The Standard na anane mono nigo tubugaterero mugano ito ben maite mugakosoira ase VIP lounge ya Karan store ngukwana tole anane mono ngucharura kwana sana igure county ya Nyamira ngegete na moire leakage y'ebintu biri yakogenda ko arigania chado tebinganga kyachukwana igure ya Nyamira aiga aso mu Rwanda epechi 14 nindoche mu Rwanda orororo asendoje big man ubwate igetore buya ibuna baturagerete agorunga party hinsions abambali baternete biyama na namono bosiga yayega fwate igetuge kabude box ballot box iga akorekana wanji kuojira iga kobekale nomination paper kujimenga ningoria tagete kwa ekurachi kubugulie bedere yekiama moina igo mungwano nde naro ko era ligwe ticket no kode uyo kagenda gwake kule ticket yara yasokire daro chomete sema ya kasipure baba sebo DM ya soki arabu tebeke robiriti gore yechikure chiyo chia muchujo ndo matete problem of Kenya as a country starts whereby nominations chikoya ku party royalties nominations chikoya ngakibwato mubuko ongani wona yega nwake kure like oyo korwa se katuni oyo no mondo chire polling station ache waka ayaka kwaralire lakini magaga ngoro chokora liwe eticket eso kwanza utaraye so kwanza utaraka ba decide ningo ba koraki oroche eticket yaba yabwatukiru mungwano ndero chire nero omo wanji kubona lyanganga ine tigatu bona ndi muru Kenya boke yabogera lyanganga ine aikerie ballot box abeke kure ya yoro lakini yopogwa ndo ndere tigati muvuke betikati muvukere urura kwanire wanjiku yanje tiganja somu Rwanda yone gaiga the Daily Nation asendo chintu bwatege kabano tigantebe wanyonyi Maiba gite tai ya ega ya yellow neko pia ya gotebanga 2027 urutiraga box igagu no ria gucio merikor muino gari tigantebe nyanchama no akorigeria aka box ya gukaruturu korende oyo wanyonyi omorute iraka bese agomotebinga the cheki broad based ballot Wanchu muligereri nigo turase chigazeti na ndebuna twagotebira ronto bwato mugenito igase studio nigo tutagete koba abenge kubutura lakini egera togendera chinkwane chia sobwagare nabo kunyara koba wesomera chigazeti chiawo chiri otabwanje The Daily Nation, The People Daily no bwate gazeti ya The Standard anana mono unyara koba gokoranga nkikelike entertainment intutwa ya chutatu tunarite kobera atwara aligererie gazeti ya sobwagare lakini nde asibono iga nabondoche no enali ale se chinsemo chechigosoli nali abaswati waitu bakore tama ya se chinsemo cha Tokyo chweya na totebinga basacha ego tuwa chake
ego twachakire kobera ase emebogani mono nonye nukuminyoka meseto ya ijoire basubata tabakari go sasari bube babete bube aigo muntu zo tokotokonya wanyonyi tata lakini bono lende nindo chitaya na usmailia sana kwa kwata biringa basubati bagosa sali lakini boone gente kinyangelinge ne national anthem ya itego cheswalia ne national sentence toko jina ko kana musubati tari momla at least ko tawa kana wanyonyi tinde beti wanyonyi gati ngo temo kwane tari wanyonyi igwe at least ngwane tiri wanyonyi lakini ndio abana bali batemire tunashukuru okay mwacho buligereria bogwesomera na ndeke minano igoro kegwa kiarwetu kia Baldondri Osman Dembele umugosori wi club kia PSG akanyara kaba gakoira libaga liokoire kegwe kyo kia Baldondri Diana Baldondri ne kegwe kwana nuchia saba gosori bago sasa iribiya Ballon d'Or gotebi kuboigo kuru essence million mate magana ya pronunciation nabwato muchando naleka kusio gotanga nege baransa na ngo nago some tiringanero ngotenga it's Minnesota Minnesota okay Ballon d'Or bono gokere kewe kino yachieta se umugosori kuru Osman Dembele yamale agakolese namba ya kabire na ando mugosori bwasino nera nanyorete kewe igoro kegwa ngerege kwa nanu asaba somekia bange bechigoli kekoro kugia Jed Muller oromo German ande umugosori bwasino kuru Victor Gyökeres akanyara kwa akanyore kegwe kyomwancho muligereri na ali arama ya asichigazeti na nene mono asichigosori wikirabu mwancho muri tugukora umurobelio yo lakini emerobelio itemenene neroro ben nagote bino ale SSM ya kabiri studio tumwarigania chichaga igachwe abagatabo kwa na New York ugebatio nagotema your fate nagote vitali jikiri ngwana New York bose ngwana ni kubona tinkomanya hata kwane gesongo gosenye kwane kugusiga kogera ne kwende kugusiga kwana kegusi kegusi New York wajo para kwana gesongo New York mate ko twang style geta bono mate kwaso ile kwende ngao wasali kwana twang Diana wa nanga New York wajo muligereria abagusia ba mintura ke bara tetendege kike na tore na ya bungena kama New York Indoche Amos kibati kurwa system check ya mbwa watching live na ndagateba big boy producer John Kebati biyamono aye Kebati wakwani wa senchira bena tikatoka ndo mutima ko tokoira na tocha na magenito Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi nuganite skuru aso mwana warakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kugenda namaganyo a CBE nguruturo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasibito n'ebyekerero nigo tukutoka Nyamira County. Nje Daktari Stanislaus Misati, nje director ya St George's Nyamira Academy. Sabai boli nko bakram ya mwana wa saba no moko na turetera. Ande ko basaba no vendra turetera abana kiagre skuru ye buyere tubate je laboratory tubate computer sciences library full good library na environment ya skuru baiga na berengia asaba na baito bagoso Asamange twakirisimia namba 0722734583 St George's Nyamira Academy, strive to succeed. Mrna nabali bechinguru ilikwe manyabo na wataka kuchitanya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo,
Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Kwarosiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances. Sungusia Electronics nintwe lichiburi yao. Nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu, power extensions, electronic water heaters, chibasi, chibeteri, solar panels, electronic gas cookers, egati ijebinde. Ntubwata phone accessories na boyigo ntolene chibundi chikorosi bintu tokonia. Ninchuwenyo regi spare part chie chinguru. Sungusia Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru. Icho chigutumeka asichikanisa nemeiga au. Tuline sabyo okole talentambe gucha kuligie byombo bunebi. Totarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira. Gose toakirisi miase namba 0784884484. Sungusia Electronics obokoleri bwekerengo keguru angenaye. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko. Nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao. Eariganie asobo tengari botari no mubwekano. Ano mwibuli henritu mwano obugimo bya bwankyo. Eskurio Borussia Tabak Academy nigo tukubwatira naye erigwikirania ndote asoko mwano Borussia botingu bwichisemi asekerengo gie fees oranyare wakana. Abarimu baito nigo bari n'ubumenyi bw'emirimo nabo igongutiri barebyewa ao byaborokigwa muna kigosori egatiye binde. Nguru turabo sombi asaborokigwa ntubwate nyumba cy'oburaro asaba menye time. Endagire yaborokigwa baito nigere eyebirango biguru. Tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwaka changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetaria Tabaka Mission twakeresimi 0722408142 gose 0708706239. Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Triza International Academy atari asichisemi choka chikurwewa kulende boigo nenka yogotiria borokigwa asobugima bwankyo twabere tokwebwere byewa asoko kolebya tari asichisemi choka kulende nasi chigosori aya nkubwatekana nobumanyi bwa borokya baitu nguru turobo sombi asaborokiwa cyumba chitu cy'uburaro ci laboratory amo n'ibirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka ime ya Nyamira County twakireshi myeso namba 0756555986. Triza International Academy, we light the future. Baligani abantu banyamira no nyambali bali kubikiza amachinde kyara ntubate Ministry of Transport baleta abana erinde tokuba amasomo yara abakonyenga kegocha anda bayibuli baito baro already bale ase school way abange banjire nga at least kokora tole egasingia tokonya abana which mutugaiga are useful members of the society. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi.
chumuligereri aiga Nensoko TV umurubiri Nensoko bwakire na ndi buna twagotebeti kururi tukuria igoro tukabeke post nene Ben Mugako ikira studio na nene mono no musae umusae okubwatani wa ne serikali yes yeli tukuria rero government of the day nigaro mwegereri bwemeroberi ya serikali na nene mono nigagukwanera mono siasa ya kurwe county ya Nyamira ntageteli tagani turamwari baga geko rakurike gesonge kenga tyo so mtandao na ndegora rosia ro video bwenge none gara ko borosia akuburukani kegusi gesongo tetara kwana naye century ya beno ora igwerio giriae Ben ora kwani mugusia sound osia berete mugusio minto o to tengerete ase TV ya Nsoko TV morobiri weke kwa breakfast ko se kemambi de bakwani once binambia mure kenge ndengere na mabukire bya bagusibole mole Nairobi diaspora when spin abakwaniri njengoro kuna Ben Mugaka ingire Nyangoso village township ward West Mugrango imeya Nyamira. Okay. West Mugrango mbwata abantu babira Diana umurumi no ara umurumi no mata muguru nere aba nyamatuta aba motorinche no musamaro jino munyamatuta munyamatuta aba samaro n'abanyamatuta asini ni tuga asini ni tubacherana segenteke nani ngolioro bakuma kero musamara gotarire anya kwenye kwale kila maja make comment aba mange kwa sababu ta kwere ne yakabera mako kwa sana wete Ben umugaro getere ule kera chide tere igwete umungina nero bwa tumurubiri abana baye na bakoragira ogenda oteba nabekire bikombe ibere lakini aba samarungu yuba ari gwetire dirisha abana nabamente kendeke nabamente ngumungino bamigire basamaroma tugata bono iga nebege tamachare kire aisaine tujakira bwe serikali ibige tamaja mange sana serikali ya rugiro bukimo lady nendera te kuyora abantu lakini bono mwede abantu bakwe minja ite makosa abo baravu barugiro bukimo bwabo egoboroboke abo bono bonge bore abantu bakubona nabo bolete bakwe minja balenjara bakwe minja nabo batari balenjara bukumbu rugire bwana koragera batati koragera tuwabaletire toko baleta bacha ko complain nanki mwaji okororo beni nachakira abo ase on a light note gekogera twachakira abasamaro nande nanyole ndi nyaruka ya minonera abanyamatuta mbara nane no muno nabatebye abasamaro baro bari gwetire dirisha mungino bari de bikombe bitatu bamenda mbara bahitara bamendeke mungino aji go bwa biri bitatu abegete odega baguri bikombe bibi abebingi nakinakubuli apa Kenya iskaba gendete kwaura serikali ni yarigete una wate biringo ba rugiro bukimo bonga abantu batati korage ukimambororo Ben ukimambororo man ukimamboro in this way chigas bone gura serikali ya Kenya kwanza yasoa ya William Samoei Ruto musiketo sikete sana mondo lenge hasla una njega he fought hard aka fight and barenge strong wajibes bakanya zaka makonya kwa president ya Kenya he understands emejanda anzo ba wetera ne joblessness he understands because no mundo lenge hustler uchakirite gukora biashara kwa nchingo kahari eleru igari kwa nyengo me that time ko yarenge chibasi chinga sana so you can imagine where he has come from okay so we se kola program ya Cheers abroad paira bana banga sana Cheers abroad pakaros chi bilateral agreements chiko garanto baende kwa Cheers Jesco okay yes aya ko goja mangana affordable housing program yo kwa nyumba cha abantu balibeta batenyariti ko turn slums into modern city even our counties when the game one gets we speak abantu bali site wanda kwa gacha bali mchengo so mundo kwalete mangana roofing no wale mundo kwa wiring no wale mundo ko sebechi chuma no wale mundo kwa gaje fundile kwa gacha no ile akuzende employment script ye bone eli kire se eso go tendo biroro pinto biroro te crown yes mwede create ese manifesto ya Kenya kwanza iga tena create jobs ase how affordable housing yoka or create thousands of jobs
because you can take it almost in every county. Lakini bene kero kwanira amangana ya emirimo naraba Kenya bangenge mona abasai babire bagwesoke na goteba nga mirimo tiyo Kenya nabo gatwara ligati abarayi basoke batebire mirimo tiyo Kenya Umete kasi abasai bange boniga they should understand boniga chikasi cyane nge cyo bizo umuntu aganda ofinye computer kana se bosaigo chia reduce njikete boniga azira konyo umuntu ni kasi ilyo ilume iyo koboko ilyo skill ilyo wanda kasomera skill umuntu akona wiring imagine umuntu kosanda osomjengo no gembo asomera ta wiring use for example naye musiki naye asomera ta wiring use dayana ngaika ayende gari atende building apartment ngima abeke wiring umuntu natika ko the same nand of course tago tigara lakini mini ben tiandara kuuliswa ligati mate serikali at some point kwa nyumura yewe satara kirata table on skills ngakinera atatebeti unafinya computer unapata pesa unafinya unapata pesa we have nero digital jobs injiro actually almost President William Ruto he has been pushing about Jumbe Basset aside some funds bagache chihap in every constituency where according kwende agreement nyise Jesco na USA nyise chinde mosai karansta West Mogrango ose kitutu masaba ose borapo ose North Mogrango ai karansta ne computer ya colleagues kale Kenya you don't have to go to USA ose Canada ma colleagues ayo colleagues ne computer yao at the end of the month work on US dollars okay yes kwa tebire ubugima bwabo bole so mtandao kirabura so mtandao binte byo gukwana abasaba bange narale bagutwara esiginyina bire bagutwara controversies bagateba binde beni yagateba nere bwiye ko bimanyete umwe do muske nili tu siasa tu ya abantu bakora siasa na emotions bali okora siasa li let's sit down to agree onye tokora mana na ideas tali tora mana at personal level for example one yugo musiko ko president kuruzi otanga lakini mezo senko boli ari akonye kwananga ko boli ari ikana denke mu minister I supported him for 10 years bali bako na mbonde na tili ko support e bale ko morama ba motagite ikana denke serikali male powerful bale ko support egere abakonya kale resources gocha usi ikana so girls ikata kwa tinguru bali bako support ono siasa kitogora oyo munara ko boli Ben is a lucky boy era gutokare ni serikali ikirengaki nagiye ko ari mirubilie serikali urarorenga ne practical ngo pareke I don't want okay njikana lenge school na admire siasa ya Moscow William Ruto ikara mu chumbe during 2010 constitution yako pinge referendum that's when na mwanje tengaranje mundu yombia so 2013 ngatoka ndesa idea serikali lakini ndiye mundu tawasa kweba kile tuwake chiko cha 2017 after 2 years na rengenje support ya William Ruto tuwasali kule serikali ime tole serikali lakini tulenga na pale against serikali so mpaka I remember kale William Ruto alikuwa changira aba na boda na mamboga alikebiriko tuwake titia gas so kona na as much as in serikali ime na accurate ya gas yes okay kwa kiruti kinde serikali ningo kwetega sikinde serikali ime nenga ki because uru na Ruto mbale kwa nganga kiyo ai no musai kora ikaransa muri SMS igoire igabija no murai bwense at least mwarara maita bakenya babwate birengera libya mubasa kuba igino na bateba ngamba tatageti korora akiroko nyora abantu bagocha sama chimia kwanyora abandi bakire se meganda bagocha barubika nibara kwanyora ngachinga kichinde kwanyora rende bitumbire bagukwana I can say one Muske President William Ruto no muntu kotegerera basaya number 1 njikana lengenya mbira linkara ngwole okero kyo MCA 2022 na bwate kende yons but I said ndekete chama ya president ya UDA mbolibo MCA bakantegerera bakantenga kiyo takete tukaenda nominations ngabwa abantu balenge bane ngaiwe ticket ya UDA ngachikuboli chikari MCA township board yako bana chama ya UDA datakete abantu bataka kuna ngo bali muntu bwa chibesa bamwe ticket direct correct so chama ya UDA ne kwa democracy ne kotegerera umuntu number 2 ekara mandamana lenga agents William Ruto akableed na basaka batena akinji se tazo kaleki to kuana ngaina kwa saide basa bali bakanga gocha akabate uno kieto mene X app to kuana bakanga gocha Facebook kieto kuana bakanga gocha uno mundo ra tente to bantu kuana baro na bona Ben ko kwanira abasaye narochemwa bwate group gali kuro ku Young Professionals Forum timetinga abasaye abanabo barasesa idea serikali nekirenga kendo timetingire keke buna abasaye kimbega gia Young Professionals kelitwa chagetie etwara na as young people tuwere to support abana chasa mono na intipaka tueva it's good na intuono tujanga go plan for our tomorrow boniga
Lina ntubona ndo batu no support uko. What happens at the end of the day ngai to ntojo gojigoji. That's our focus. So we are not competing because ne kiombe na ruchino ko usana na nkoro regati. Usana na nkoyo. Baba to mukutana the other day na watu baba to bogeta na ngoro wani to ntuntu ko warwani. We support them. Njeba mbanda ke wa sekunda angelia umukutana bo next. Na bongo genda omba koreki ba support because ntuntu competition. Njebe ko manyana na wale ngumukutana oyo karitwa bwa yo nde busi professionals. Pagantenda bange kerunga batente ke timanga nakero ko nimbwate bintu binete koreki. Dete ko umbe to kutaka ke kero kera kabatenche. I'm good ko member. Okay. And because I support you know by the way we young professionals because ye chate ko claim wale na roro nera na bwate group yenu mo ko chairman mo chairman to ikaransa nera ugali nera na roro ngobono teneta basaba in our group yetu our interim chairman akoro kuna DUK chate haya no gari na wate kiombe kia ntu we have said even our chairman ntu anga to tumekubaliana na yeye DUK ntu lina competition yuko rwani kiombe kende we are ready kukanasa na baro to kwane todo na kitoko konya basa bagusi na cross Kenya so far maybe mwara kwanire na moguchi korongeri mutu arobomo already we have a roadmap we are working on so in our next meeting we'll know what to do maybe we can incorporate them batch to kwane mbaro bali bakubuli gaben Sekiombe kinu kia young professionals kera twikaranste no moske DUK gaiga igatebetere ni gumotete kurigereria siasa kurusi korekini morales moko gende approach oyo monaro gateba gaiganga ekwamba kororekana young professionals ni gikundi kia rosibu ketete ko bachikure cyawe cyasomura ibwense are you thinking maybe mugutoreji ngwali moso association ninga because mbara abona buna babo gali batebanga tutete tuligere litororenga ngaito ko iresera ite yanchirana omwe taboni go moske siasa there is no way avoid siasa no ta no beke kanisa hata tete mangana siasa njike kanisa ya nenga amanda manako betawo ni mausi kanisa so siasa we affect so obune kiombe na ino ikamu ya line buya asumugo ko benefit okay anya serikali ko totegerera we can ntuta support serikali okay yes ndocho yo mintuga igante nyakaronya ote banga ensoko bwakire watching live kurobo gitutu wa mate Salimia Ben Mugaka alafu historia gusi young professionals singe bwate biongozi babere alafu ikere twin one abana matena ki motebiga ntubate kembeko na DUK jate ekindoro ne kende gora kuna Douglas Ugali ntundu compete ibabere twin one pinga na bire twin one ntundu tayari bakolega sana bara bonds ko joined ndirikotana ikekere kabekia so we have no problem ayebuno mo member ekembege mo getume kabine fesa lioko ligia political bargaining osemo bwate biche ntambe na mutatu chokale binte bindi kuchibosi ikene ntu acha kere beyond politics na moto support mondo in business to konyo musanya wale gozine gasie serikali me oyo gosagete gozina mondo katera tomo changra chako katera kwae so boy mondo kana maju tomo kenda enda maju so ntu what problem ntu lina na bantu basiasa because kera open no mondo bali bako support mondo lio na bako chiba bena inte so far maybe emerobero rero mwachakire gose bantu bali mwakara konyire nekyombeke no we had our inaugural meeting so in the we are working on our roadmap. In our next meeting, we'll know what to do. Yeah. Ni maite twakorore umwancho muligiriri nigo tole na Ben Mugaka ubugima bwa maite sencho bora so mtandao na kitwakorore ile mambia bono na maswali ya mangere kinende na senchira abena togenda te kogambanera no musawa yomo olio otabugati buoba ogatebanga nigare nimero bili serikali ya William Ruto na namono nigaru musawa kurwase county ya Nyamira asama tukabwa ngwabiri gukwa na Nyamira bora ibororo nubwate nchira yago ko bateba nkiye koro chekere Nyamira ikiya goseke beko agaro kwa ninchira lyo chakwa kwa nibere Nyamira Ben tutareka bono Nyamira ndocho yo mako boriga Ben is talking about the UDA. Please ask him if there will be justice served to those Gen Z killed in demons or is just compensation to my county ya Nyamira. About the mangana Gen Z bali baba affected na maandamano president already ajoro monto neutral president ya Law Society of Kenya ku Faith Odhiambo ne rajo ratene dekyo mbigalikyo compensate abantu aba affected so monto reko fight for abana aba I don't think naye webenza yabana balye achikanye bigasa ngao because president ya rojo monto neutral onero akonya ko koraki ko na chibese cha abantu baba affected
So I believe they will be sorted. Ben, I think it bono essential Diana letali boli elio igongo hold tumaye baswanya mira ntubugate commission abantu abange sesi ginyeberete controversy bago chukungusa kwaba bateba a commission nere bwenete kwa we mandate yo we evaluate manya abantu una bayitetwe bali bakorete gekoruba ikibusi weke gambero nahonye chi family chikonyora gendo chinyore ne president yakire yarosirie a committee etali enshira indeseli chikoliense yake don't you think ye nenjere mu murayibwense atatego siekerera egetekenene the president no what the powers you appoint and also and the in office what then the again to get lakini ba support the president kada president ya majina na ba support because my taking the critical sana ese kwa bantu bore bata max or lady na bora mo support more kada tena ande barshe die nyingi that's why roja na kiaro task force ye sort out abantu abo being affected Ben ayo makuru kwa Hillary agateba iganya mache boli beniga ekera kurigereria ensi yaito ya Kenya mbuyere kiuchumi mono asense moya kikenyoro akurwa abantu bamino barusi bottom bachire up chumi ensena kiere jengda tebaiga boniga gwete simyao umuntu uri kenyoro kya nyango zo village Hustler Fund akobate simiga anyoro ya loan yao ya Hustler Fund onye takwate kende na bako na ya kole ko sabe ke biashara chake the mwagwere na nda chibese chinda recommend number 2 kato ngada chikura obosie nyamonyolete chibando obosie duka kwa ngo 250 woni ko bosi boli ko 120 130 yao Ono ujumiki mungu wangu. Obosi boli ko ruka kwa ngo 250 ekera tara serikali ruto kana sero president boniga obosi bono boli 130 ando nyirita bantu bintu bya bakora chi project katel cha lenga ya kanta ko wakana akate chibando chiko produced mugondo iligo lyo chibando okodi nalo li mugondo kero kosimeka chibando akarabuse yo fertilizer price fertilizer na tubuga tamagena bwa lenge bali nabantu barengo ba munyoro babori gichiba janto bazimo sindi mukuru lakini getuma itemura na barengo chikatel getonero ni control mo wasili na gusa buteretu ngakibatari kibusi wike gambe ta buteretu mo ta buteretu mo kutua lakini nende kuba kibusi wike gambe ama swara yo mete wana mete muntu karusi office mete kumurusi office woko kibado already kwa discipline because a mandate ya take wataka tanya kwa leta pia already one of the very disciplined guys kaboni mwancho muri Ben muhaka tole na rasi studio essential ya bana togenda teko kwa na nere abangi narole moko murangiringa Ben ne blogger ya UDA ayo ndenara bateba Ben mbiyale lakini nende egenta ago chokora mona tige go post nalio aranyale ko bakoligi chikura Ben no kokoligi ole kirugo nyamira lakini utaraso ikise kirugo kya nyamira te dora kwa no boraibwa nyamira manye ukuboli riswali igokora oboraibwa nyamira korwa so mtandao bosengo gendole nse kwa abantu na bakolemera kengwa nende yogo post eta ya mwana kana mangana nyamira injini bwa role models one my role model number 1 agoro kuna Donald Trump weso kwa ndo mtandao X karalenge first time yet alenge president tambo ya tangani in every 10 minutes I go tweet so nje politically na rengo late nere ocho muntu kuna Moses Kuria of late ana jagro wancho muntu kuna mujumbo katundu no kuna Elijah Kururia somebody nje na bonde iko bona mtandao no berete ngakiugo deal na backlash because you are very divisive abantu mbabwate bakurwa muina ambale batagete bakotegera baraguru muina bawo ko bolia manene kana chakere na ko post gento kya abantu banda amani nini maybe paka bali manyete na nakaiguri bobe but nowadays umuntu akonda abantu munene to sekene to nyoe cha nje I don't take it so serious ubugi mabindi ya Facebook iko Facebook bikairo ubwate ubwimba bwa bene personal na ndo bwate image yote ko present mu senator nyamira orengere tukikuriyo burayo how do you balance so nkwamboria igoro ya mangana nyamira nje personally amangana mwana bwa personal triko beka Facebook only share mangana siasa bona wanza mtu mmoja tena post ruto lio kwa post ato mimi namba tenja platform yana igere for politics not family affairs bona so asa mangana nyamira njasa young boy na kindeta nyamira naona akiri kanisa ya nyamira town ime so ni ndo jikeli ndo nyamira ndate kokina so I feel kortwa take de mangana devolution tuanyole chiba sinyinge sana
billions of money money mwete billionaire mo umuntu akwe billionaire mo ukoje ukole ukwe abana baba mpaka baje ko billions of money to your account of government of Nyamira. I think it's chato konya to chirolena chia kodi de keneke. That's why ngakiria serikali ya mugavana Mutangani nchira na ingeno mutetezi wanda mwadeno mutetezi wa banyonge Nyamira idina kunaganya kodre akaricho nyagazi nini township yoka. So my focus was in Nyagitali ya Nyamira na every dispensary ya Nyamira mali, but wona igwire ya chiri Nyamira county ngima kwa kida bugango sana nkengo sababu geto kyagara nakina so karana akachinya Nyamira na akachira na kora uberlezi yane yaro muntu mungino mugota bwate besa ko tumoye besa ya mali yoko nini skalia Nyagitali ire nchafu nanya ko complain yali then muntu renga umwaziri maybe umukora banga keyo na tima itraki nendo musani onole akatuma baskali bakambwata ndi Nyamira town ngo ta restaurant ndakwa atikendo monana ngabwatu ngakwecha that was the first time na bwate ngakwecha ngaiwechera ko police ngawe kume ngateba sandi bana nabwatu abasaba bakaja bange sana police abusiko bakalete shida finally ngaigorero ndege ndongo bwate mkili nabwata na kinya kitali bwate mali yoko so nje I believe jino mutetezi wa banyonge yeah so again ndego kana kwana boyo kweze kwana bona Nyamira town bwati street lights inji chipara chito chiri chimbe as we speak today nje ko chiseto kana Nyamira ndese itoka tiko ganda kakoraraka aseki karimbro ya tule para yote gwitaka na ndi town ntibono tule township ward, imagine township ward as a town center. What about imondo kale village maite Ben abantu bali bagurukwa I think primary health care givers aba bali nsa baguna gwetana stipend ya be serikali ko baniti 2500 kibese kikari cyabikirwa sa location ye merobeli ya serikali ekigo cha in millions na botura billions ngo wenda kiro maye konyole county overwhelmed na expenditure bintu ketembira where do we find a balance to manyenge county ye temerobeli ya bekere gokorwa yegwente gokorekana eka igo kibese cya Nyamira kikoliwa kibese chikuliko but this time now jiboka fana kwa kana 6 million as salary 6 million as salary na president kwa kana 6 million kibese chiro chinjiro esida to bwaze to komisiyo kibese ya Nyamira yeah Nabono ndo bwata barai ase county ya Nyamira bakurigirira mangana ya bobu tumeke bwikibese so far keningire bakorire kwene kebona obukurumya ase county ibwasiri kama shida ya barai abange abarai ngikaransa bari bakwa shida mo ya barai especially maybe a senator bakuga bakuga bana yande ya miti ya bakende mundu yokira yo so bado mananjiro ngo munyonge taranyora haki yawe wenda konyora kwa sababu abantu ba exchange kibeza igoroga pati ko mananjika kukumia nza kwana kulika irube gochie kyombe kya ECC bateringa obukurumi mbora se sector gusiguti ubintu mbere bigendere bitali byase county Nyamira kwana kulika irube gushanonse naligete and even some youths they have been doing it last week in Bali ngali ECC but I think ko rana abantu ambabo yatenjira bako mpaka na ateba juzi na okora bono na bege to mutandao okora bono mo eposi yeto ye county bata bairi mali ECC kwa sababu I don't believe in high clean I don't believe it kinendo matege kwa magana okoro botati akaja ara chinga gichinde evidence na ndiba bwa bakabayikire ama etayiga no musyo kwana anana mono ekara twigore mwendo bwata abaibya bakora musyo Nyamira ari ngo munga natugire bwate dossier lakini naro nani incoming senator okay Ben bona tena proka Ben kwatebiro bukurumi oyo nakamanyika ina tebe mu governor nakamanyika ina abantu aba ECC ndubata aba MCA ndubate senators na barabwe bamanyika ina yororo undite yura ire gitambokero MCAs they have tried aba MCA abantu ba MCA they have tried lakini wana usangire ba jake process yawe ko impeach ko zene governor usangi abantu mbara bagwata interest bankara usine biashara ne county bana bali aba MCA balenge 20 bagora batatu mudwana na committee threshold liyo ko impeach governor yabe problem ne problem ba Nyamira so toma tena impeachment ibiri chaje ase bunge ya Nyamira na chionzi cyarenge tubosa iko okay allegation ni cyarenge wanda kile clean cyago je senate na amangana yarenge MCA gutwara chi nyumba ibiri cyaba MCA ukira boni nganga kikiranire mangana alia muske babo nzoro jafu Steve Mugaka ba Karazane president bakanyasoro only as we speak we have one speaker kwa kuna Nyabaro and I think in the world the by election in Kadenya ward kwa sababu na ile ngoma mziwe Kadenya okay so IBC atangaza in the world wa chikorejia Kadenya
okay abono tigato chigo cha sura so kuria obo senator se county ya Nyamira ukira boni inki kiagere to gachako unkyo tajire to MCA ukaenda utachiti ko ligi no nye no MP ukaenda obo senator you know siasa ino mwe siasa wiko twale focus wiko pime obo MCA asengo fourth no mwe mizore boni gegeti ne igara na bamu hapo is like my cousin ando jire tamu oyo riboniga ne kura sto kwa kirege tuwe kure kirege tuo to wake tuwe kama number 2 umuntu rumo jumbe Steve Mogaka bado kabisa kabisa na mali kana ba wote aya bono nani kanyora basali bande bae beira bangi account ngima especially the young people kurukutu mazaba borabu North Mogrango actually under North Mogrango ando mai tena jimo North Mogrango but I come from West Mogrango gatari bango ba transfer bache kungakira wa MCA township ward kitiaga na tabo lye kikoro ekekero ke ukava account ngima kikoro kuno basenda abasani aba barunga kora bari mirimo maitira bo gutigira abasani onyore bagendete gutimba amaji abasani yao we are in touch Diana eketabu giasa kale kwa Diana do not despise humble beginnings I believe asigi into kideke yasa na uzangia kutoka hapo kwa make sure into kiabere pone as we speak yo mondo with the nomination ya UDA Baringo no mondo tu olenge drive okwani mshahara 70,000 woni kana buy ticket ya UDA and God willing na kwa mzana to Baringo so I believe in small beginnings and I believe abonanya zako zangia tegeta ku make kwanera bono igoro yobora yobwa uchikoretera abantu banyamira baboigwe babagara rende ben go charu kwana so mtandao bono kuona kuruense Soko TV njenge ndona te abantu baminto thanks for this platform abantu baitu banyamira na momaete twabera tokonyara billions of money chibese nyingi sana chiko Nyamira chenda health na mangana education ebirasi mwara chuse kirasi ya ECD ya Nyantaro kitutu masaba kire kia momo ga imagine 2025 essentially to ikire to bale kirasi kia momo kitutu masaba Nyantaro where toko tumiro chibese nyingi sana chi education toko nyara sa account in every financial year yama kutoka to bale kirasi ya ECD bona mpaka nzina ki problem nere inza kwa chance yako mo send to Nyamira county indone everything kwa allow kwa sababu I'll make sure awese etengire ko chamangana education korosie birasi ko mwane pasari ko beka mariko nyagetari korosi para tie ko sino neshi ngeyamo that is my work tinko ba ko asli ko sembe intimidated ko sino ne to kenda Jones na forces nyinde Jones I'll fight for the people if I have to die fighting for the people I'll die a brown man kwa sababu nitakuwa nimepigania watu wa Nyamira. Yeah. Tia turaenda bono na somo senator bo the current uri bono roro senator Kongo. Nena gende to kole mirimo ya na nagende tukuyorobiri. Ungakiro chobo kole ribwaye borobo different kira chikorente kiroko so. Senator I can agree no mondo so metabuya omaiteri chiko lakini asa mangano work of activist bono njinilo jana ni motanga ndetake aso go fight for the people ndo jana ni mobo aso go fight for the people oramorete tatebe ko 1 to 10 asemere mako ndiro wikira bonika ile ngora mubikira aso 1 to 10 I can say abongo mwa 6 kwa sababu orwanire county government ya Nyamira kuchibesi nyingi of course ya mentor lakini kama niko mentor mbaro robako tawli kuruma gabaira nyendi cha kolega aso nangono nange county amwe kotena kie twasukire bosia obo activist yo kwanera mburu biyo na tetogendre ne kerengere likonye wachakire obo activist yo ndu ya nembo na ki you are fighting for the people you are taking a bullet on behalf of the people because I believe na njeno muntu nginde from bogo parties so kerengo rights cho muntu chiko wa ji according rights ji awanda konyora usine free medical service awanda konyora wasange muntu koleke po change danyorete pasa ri mwana atakonyora kuri nyombe mwana mutaka wasange muntu mwana mutachida koleke oiro ndune everything kwa allow that's why I want to fight for the people of Nyamira okay. And I said bio ane ya Facebook ngoda na Nyamira first before even me Nyamira first then bono ngoligyore obo senator so far maybe emirobero nire kwabere gukora ikirani abantu banyamira kenengere so far kwara akolire emirobero ekoboro kinandebe confidence inga senator kagocha ben mugaka kagocha nabagotokolera emirobero number 1 nagotebina ngakini nabwate twe kabe kwechera ngotena nyegetali tebwate maliogo I was fighting for the people of Nyamira iringiri kwari korigyo number 2 before number 2 I have even the people kwanya abantu baito ngowara chini ya match na jikanisa ngo na michango nini abantu gwata mabe
Tali lazima nyo kutangaza kile ngento na konya tanya lebe kwa road. Okay. Ben ani unarafute Ben your life might have test mtandao. Na ndada ngira ndiri maega iga. Agurunga African cinema abatabeli Italian ngoro ku Barnabas ondali agateba gari ase omuchu Nairobi akoboliga. Ben gwatebiro kurwanira abantu. Otaba justice for the people. Batekara to koligereria jigensi chia kwete. Justice tera akorekana guchie sebale. Na ande nonye n'abantu bande nigo baligeretinga n'iki bestu abantu wente kwaye gwa Michael Ramagi mababere burungi. President na watebikare no muntu gotagerera. That's why nere na wai gwete bubekara bana basiriti kumagwabo at very young age. Na kiki batenga chibesa. Chiende chikombesete chifamilia chiba abantu babere gwe wago chibesa. Bali basiriti byasara bya bayegwe. Atake byasara bya build back again. So I don't think na serikali ni asumeti. Bwana. Yako bwana ya asumeti na ngotera wasikiombe kina ndetera tenga pesa. Ile serikali ni bwete bitamtam. Bwana. Abande batane pilipili. Ile bitamtam. Ndocheno yo ndakuboriga kanga Ben bono gaiso kirie kuryo burai na bwate resources gosobe kire mirobiri kwene kyabona kurya ro burai basenchira Ben. Yeah. Actually yesterday I was with my friends. Let me say like my campaign team but we want to go mobilize for funds. We have set aside even to Tojokora. We are going to propose copulate abantu. Talking on a football tournament across Nyamila because I believe I'm enough football. Into na talent side, you get to be a tournament to across Nyamila. It's good to kuambia watu siasa. At least tokore gen together konya community. Yango someri rio moiri na dole kotanga Ben, you have been posting that in senatorial seat you are going to earn 1 million per month. So it means you don't have manifesto for Nyamira people. Your interest being is money. Oh, that was exciting. I'm going to earn 1 million. No mushahara on a woman's way senate. Can I colleagues in 1 month now can 1 million. Yani you gave it no mundo pero mo senator. To what mo senator 5 years 2013 or 2017. No no 2017 mpaka 20 mpaka wani ana solwani. Abanda aba kwani mushahara 1 million kero moti. Oyu mbanyoro jo. Umushahara bo mo senator ora mbanyoro. Oyu na kwa na 1 million baroje. Igai ayo change open. Jina be open na ki mushahara na 1 million. Kana nywani li nipo ata basani. Nipo ata mundo ata problem. Nipo ata mushahara ata wakane school fees. Abangu mo support. I don't mean like 1 million ejana nje vika. Batebere wajagire ko bale bichuchu bitaraturagi ko. I'm working hard towards a goal. Yes. Is it 1 million or people? 1 million. My personal interest first. Najiko tanga na kwanza. Omwajubuligere ndi gotolenda Ben mugaka isemambia boda batebanga magania Ben ni gako babusiri tangani ayanda mayego chara kinenda kerako tatebiga gali tangani keke kya tete abantu bali busi. Ben kwa yetebirenga abantu banyamiro tete gochikubaya igerera mono. Na ne mono rolenga kibachi gokora bakonyoro bokorerio biya. Musaye naro kurigereti skali. Chinga kichinde go sustain yobugima bwoko bange n'abarayi ba kisiasa ko baye gasiengo sana nkiura matebe njira matebe njune politician endo ngonya 48 laws of power njiboni ngini bwata basani bana bare bana siasa bachole bana batarajo nede ko tebana do not outshine your master ikine yego ratwanya kulet na barabuya to go outshine your master. Number 2, we can do that hachi abantu bakunyamira, especially the young ladies, you know Diana. Every give you woman rep, abo MCA, no bojumbe. Mbayo mbali kubuli biro. Usangie ward abantu bakole chikuna abasaja puka. Wazo nabasa mbayi. Abo woman rep abange na puka. Bono mu exact buno yomye goroja abo woman rep. Singa so kinyamira ali. Tuwa kiro mondo chikaunti chiko tola swati abo batana ki. Woman rep bere screen watna ki kweli ambo yabajole. Bono ntu toko jona ndaba ko tu e ka banengo tu. Woman rep wengo tu. Njira kina tebera nabasa banyamira. Tu actually we have agreed. Kana bongo tango chikoma senata. We have agreed nekero kibo sanda keroki. Bekebe kyo mosai. Eka kitu itabende we. Ika mosai. Dado mundo koreka na bia. Nando mundo koreka na bia. Nando mundo ra abande gendo bali.
wanarudi monto moko bene saurie biro tikanda gusomere ujumbe ya moga gando cha mtandao Facebook wonte nga turi kusoma ujumbe cha WhatsApp au teba honorable Ben Momanyi you have coded saying you would transfer young people from other parts of the country to vote for you and that you will not vie for MCA because the incumbent is your cousin, not vie for MP because is your relative. Doesn't that expose you as a leader driven more by personal interests and family ties than the democratic principles and service to the people? How then should the youth trust you to champion their future without favoritism or manipulation? Pando wale kitito nyako baruzi oro no baite no jago safu ai nimbate haji yoko safu abantu banyamira nane kaya ngora ase space ire abute yor asna role space ire naso bosanat why can't you I go ngankwa na abantu banyamira bange chance safu abantu banyamira. Okay, yes Ben, conversation yeterayera na arori chi message chinyinge sana umtandao abantu babwate binte binge batete gukuburi tete ngo ari bagukwa nenkwa nayo yo mwelio buya mona sogocha sichinga kichiri chibwenerete na sinini na ndo chorigiribaga because yabo no murayi bwa serikali obu wabasaye basaye batagete kumanyanga no chobaire state house next time gocha gochonte no chobaire state house bamanyo bwanzu bwa serikali bamanyo bwanzu bwa serikali irali bageri orubirengera byo mwali ndete ko tiaba kusiba minto korukisi na Nyamira especially Nyamira asenkurwa kakikumuranje siasa terachaka ndokwate miaka bero siasa mutala gwanja mwa serikali yaboni garibaga era atakorera imirimo kwanza tumanya ko siasa cyo chaka kwa sababu tukweminja umuntu nero kubaga enyama tukweminja ngo yaraleswe tutala gwanja turoba hake tutwe kumurama tukina como sele ara to kwanza minto tuzo turanyora siasa kiwe katumanya ngana tokwanda kuchi boniga as we speak tutagete tonyora chipara jingeni kusi abana baize banyora chipasome kuchikasi nine bintu bune chipara jingia so kero support serikali yaboniga ande gakora bwe mwanje tumuira ni gaki na rakole myaka 10 omwana umutakana na kakire gente tika kole 10 ekyo mwali byandu banyamira gaki na baso no kwa komosi nje beni mwaka no mwana asomera nyango so primary manyete mejanda abantu bagwetera kumoranje 2027 imuki umwana mokena ne korumuze ko chigoro omwana ino ligelia ino momwabo kero kyo senata elinda abe ko fight abarwandira abantu banyamira mwana wachibese ndi Nyamira chikora magendero tuwari chipara chingia nyeketa chitwara mariogo abana betu banyore pasari nemere mwana na mwana tonyora se county government then ese kandi yemo kwana nabasaye Banyamira kiara ndo chibaro gotebanga kwa baibire asa baitu Banyamira na bateni nchinchake football tournament na hari njitake wana okole bikaro nabasaye across Nyamira ili yakata basaye Banyamira bonse pia sepali mundi kirete bone mambi aboni tukase ko twara oganya na ka twara billions of money omanya ko woli kero woli no mosai believe in yourself woli kwa MCA woli kwa mandrep woli no bo chumbe no kama na woli biro ke bimbiri beyond apa sabane kuli chinze where I come from ave noche miaka na ikire apa sayamba bone wale senate bachore wale older than me wale jisenate wana njengo wale basana tabata na ben no mwana how okay yatokolera wood ben yotevire burayi bono mbutageti bantu bagotugo batageta basaye abuno tukole inere panchili tukolia rero niko twarenge na Ben Mugaka nigare umwegereri we serikali ya William Ruto na mono asekia makia UDA na ande nigara liritene ninga nabwatera ngo yuguchikorigio burayi ase county ya Nyamira uno mo senator litali ne Osentio Nyango gwera ntuligisa munyegia gatatu kyumurobeli ensoko bwakire tochikoba no mujumbe wensemo ya Nyalibali Masaba oyikire nere tunyaka batutware engwana yabona mambi Diana kora hanjo mwanchito murgere tyanga wakiringambi yamuna sugusangana itwe nande chinga kicire tochitumwaligani Ben Mugaka ndo chemo bwatamangana mangi mutayitu gusangana ere tumwaligani chinga kicinde anyare kwa gusangana abantu kuri ase county ya Nyamira kwenda sibono tikatunyare tuko mwalao anyare ka gwikirana nabo igo twariganye mugeni ndase studio tunyare tokogenda gusangana chinga kichingo gotebanga genda utuma ujumbe yago ase namba yetu studio nabe gaso mtandao itu na Facebook nabe go YouTube na Soko TV na Roboso Bomoxi. Eye Soko TV Uboroso Bumugusi.
ine nuganetie betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gusenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tunapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobiri itu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'omuguse. Kwarosire asa maegerio yomonwa atabwati ebikoro nogenetie kwagacha anki yao na maboko ao omonyene aiga Borabu Technical Training Institute nigo tokwegeria ebikoro amaegerio aito niga kogenda nokogania wechiro nobumanyi bogwakana chikosi cheito ngamona mechanics electrical engineering ICT negati yechinde nigo togotoka imeyomochoke birigo county ya Nyamira asamange twakeresimi ase namba 0746211764 gose torikere email gwetera borabu.tti@gmail.com. Borabu Technical Institute, technical skills for development. Magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakeresimi gwitire namba yaito yobunchuria 0788666662. Nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogotabwango ebyoma bikomenya asege kigetambe na gokobo korari ubya asemermo yao kampani ya Davis and Shutleaf nero munyangongo asiga kimyaka 52 na kianda asobonia bwebyoma ao byobuye bwekerengo kya iguru aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyo gusyarire bimeria mache chigenerator chisola panel amone chimashine kyo gukenura mache boigo ngukunya bali bisima ngwagacha bali swimming pool na gugisibya nkoni bara malyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shutleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza
ayarigirinitie negitesenia kenegie chigari asamange wakire simi ase namba 0708 623645 gose 0206 966877 gose 0206 968172 gose 0206 968324. Superstores iyi ni duka mabungia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wecorera se showroom yeito kichuma emesumari kirangi kitangi cyamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagoisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagacho Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omanyene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani ya Waminto. Samange akisimi namba 0111161500 kusetome email info@orusuperstores.com boigongo toka turashinjira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Keni Uru Superstores yonyole Vintebe. Magega ya televishoni ya nsoko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchuria bono na bokonyoli baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchuria 0788666662. Nugere tiko korubwa gachobo nene gusoboke Ovik Hardware ntubwate byonse biryoganetie asobwa gachibwao gochakere byoboroso wikebye kirama nkoni tore chichuma nemesumari amabati chisimiti kwane kyuganetie ntubwate nigotoko n'ibintu by'obuya bwekerengo cheguru aseriguri oraikerie nigotogotoke nsemo yatente omucyunyamira samange twakere migwetere namba 0714213424. Asa Maria Tankoro Kwalis Bosibori igaiga no Viki Hardware ego tukarega tente uko bariga ni mwensi asa magori ya rinsi. Ege Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Enyegetaniro butamero Ege Nensoko TV Oboroso
bw'umugusi magega ya televishoni y'ensoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono na bokonyolibaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 078866 Tangani kabisa ngo twara ngo mujumbe wensemo ya Nyalwali Masaba umuske Daktari Daniel Uwoka Manduku nande nigale umujumbe wili tangani setunde tangani aseseme ya Nyalwali Masaba nande mono nigabwa tumanyi bwamangana mangi wetani ko mujumbe itangani ntata ko mwali bageli anyala ko bagukwani oyigweli yogiriaye asenchira yobwikirano. Karibu bwana mheshimiwa. Biamana sana Innocent. Biamana se ribagiri kwangaire mono tangani ngo bakira biamana se ochake TV nyia ensoko TV ndimuna barai ndimuna magusi otokorra byakara tuwata abantu bamintu mu guchaka ibiasara mnebi na ndete yango watabinga uchiguzisho wikatoba bwate sikapisa biyake musa toba ibiasara elinde mukine nalivia aba asamba tagara libaito asamba litanguro ku Daniel Manduku njino mujumbo Nyalwali Masaba na ndi mna wataba ona swa bunge ona akori miaka 3 abo mai ona akori ga serikali ne biasara byane okay lakini nende bono ngakie abanyalibali bakangalibaga bakorere gasi okay ngasi ile ngo bakirambye mona abanyalibali baminto nabantu bagusi esinge njondo chembya takogenda amona barabu biyake gimu mwancho muligeli kwegule liyogiri mujumbe wensemo ya Nyalwali Masaba Daniel Manduku asaba tebiri apart from ko mujumbe nigabere ga kolega siase amashirika ao ya serikali anana mono boni gachi committee njiro tenenerete se parliament litangani kabisa naru chikonya kuna twasogeti ya posta mwaka yo muguru corona adi monali machini yoguruchinsemwe chiamase tingo kwani nandiga mabe no nera rucho gatabedu in masete bagatebi utaraja gumurubiri uno mheshimiwa wikaiga urahirukia makwani ndiamana sama kwani ndiamana abasana bange tubwate manye inu mbwata basadi abange sana na nene mono ekera bono babara ryo mugochaiga nali bautaka kumanyanga iliyogiri yabo ngairiberete ndiamana no bwatebi rubase bunge ya Kenya ongwe karansa aji committee bere committee ndanga ngwe karansa ne committee ya amagachi onye komanyete abamaga na somereta mangana architecture njino mu agachi monene nani nakorere obwagachi Kenye emyaka 30 nakorere siko Rwanda Burundi Uganda igoni bwato manyobona nasamanga no bwagachi okay committee ya kabiri ni karanse ne committee kutendera mangana madeni okay ekoro ku public debt and privatization mono tukuriga dinga madeni kiago cha Kenya ngakia tumekire tuabu ati bakase amadeni ya achie okay lakini nda kana kansira alia matukana kansira alia miaka 3 tukora ongo tayanga amadeni ya mangasa betumaega tatumega timu na kwenda kutumeka okay kiaga nya tumeka bia kangense nje imugete okay igolende na bakora ngantu bwate uwalemero bonne sana aso gutumia madenya itu utokosaba kiba chinyinge chiachaga ndugutumia buya na ro soro wati mwarosia rwabwango mwaka bwichiru 2023 na 2024 asmo kwaniranga ekerengo gyo chokora magendero nigo gichikokea esenye ncho tutabwatie nibo ebana bono mugusi ne rumanyete anene mono siasa yetungite ensengima na atete komanya ense ya Kenya buruso bwayo asa madeni ngaibo berete bona iga ense ya Kenya ibwate amadeni are 12 trillion 12 trillion
ejini budget jema ketetu kero mwaka yomo 4 trillion bono lakini egenda gigo kumingelinga ase bango ya Kenya eri tokurwa ase siringi 100 siringi 70 tukaenda sa madeni, yani 70% of our tax income is used to redeem what we call public debt. 30% jetgara tuakana mesa igabona sama ganda rande wikato sabe chibas chinde nakia kwa yako bono ibinde bingi bitene ase Kenya na inde muna tolo chigo chibosio tiri chiko baraisi okay esenge njumura ito bwata bono na bwate ebinde ta okora na inde orule chi promise nyinge eri nego ikara chi promise yechi woika na inde sabe chibas chinde okay igomna okora miaka ya ega 5 okonyora ngatu arure ku 12 trillion tuachie ange 15 trillion ikagara kana swete tualenge 10 trillion 10 point something asimia kita tu sabe trillion ibere so for the next 2 years na wana sabe chinde ibere iye korekana nga kuchiposio oikatoisa ansema na Kenya toranga linga kituo chikokorense ye ito elinde ekine kulika muri report inkwanda chire umuraibwe nsonje soma because ekero okurigereria manyate enkabu na nyumba mbugo onyore nga tubuatie ndagiro kuragira lakini kogendete ku maintain lifestyle gete okonyora urasa mechando sana omayete jimna nkorora gosoma ari lakini nene siasa nere amakongera ese nginja sa gosoma chi report yechu achibuati buya takonyara okora kendi yonsi asama gendero na itu kalto kuchiga ari ntu bwata maganya itu abantu bami ntu bwata maganya yabo baraza chipara chiskuru chinyagitali amache bindi ipo kora kana ase okubwa report yechu okay kana gusaba na inde ichako ikana gusabirili ase bintu biri nahigeretie se report mukorete mote banga muratiga external borrowing toirane tuchake gukabesana intu abanyene insajindo matendo tete kumanyo gukabesana ukwintu abanyene mbarabya batu gukabesana omaete keto gukabesana intu abanyene otokore to muchando yomo ondi bwensi bwa chibesa kusondi bwensi bwa tebengi ara ta kwa serikali chibesa ukabesa serikali chibesa takabesia abantu bakore biashara kero turu kabesia abantu bakore biashara biashara bikora mbiro kina edindi biashara bikine wikachibengi cha abantu chibesa lakini bengi yakora nga tianga serikali kera serikali ngonga kanere ebango egoro na inde serikali ni no maina nga nenga chibesa chiani kera njire guaranteed okay kubwa ko muntu okora biashara ujura akora ki urasichukua kana chibesa hicho okay iko ine balance ere nkongu sana ku maintain lakini asinzi chitaka endrete chinzi chika endrete chire igoro mano na America uchi Brazil ndo chitaka tararo tukanyora nga actually echiko sabukuru kuru emergency okay bego saba isiko domestic borrowing na kero saba kuru isiko eko ba kumese ngenjo to kwa na in dollars okay kwa nyanga onye dollar ke 120 tuja kwa na in 5 years ya jire 140 na ende yale to mujano nga kwa nyora nga wana se bango ito enene chi dollar to ko to kala kitwakane so e balance ne to kusijuko koraki ko maintain kwa nyora ntubwate political question insachinde mono mono buranya nere yabikire Kenya se amakabesa yuara mange sana fisa vintu bwata baraina barumutagete bayende bayirane bagende bayirane track record kero kuligereria se ya Kenya bono igesir ere se bibayi bibe mono na magimekera bona ko ba translated that way ach chansa abantu kwanya basumbukira mono yekera bono mwacha kuligichinjira chinde ngakirende to stabilize yense igento ngere mugari batabanga ko binafsisha o privatize igento kiarenge ya serikali bone igento gatokeo ni gosengerete mabere national assets irenga chiao ni kwetera se bona iga wetera se report yeito ndubugata ya bata ko ni ku Kenya Pipeline Kenya Pipeline Corporation lakini nduburite maswali ya mangi aiba kabono tutaranyora majibu naenda bantu bandi bachire koti nyigwete koti nyo ko ni kwe asset yiyo mono kera baje parliament wakore ndo ko valuation okay
omate kero te ko ng'ombe yao wikartangani ora akisabe ng'ombe ye siringi 40 konyora mpaka 50 toko enda chiro chikonya ng'ombe otoma jiri kuri bagachari bunge otoma jiri kuri bakoni aya watamwati muntu bakoneria nanto kabori okay naye aye innocent kero kuri keche kia uso kuri kirieta ngo kuri kire cheki umanyenga ngobuli kuri ke chibesenge kwalika ni chitariki mbamaiti chitariki nga bakoni mbamaiti ngo bakoneria mbamaiti rikuri tukaranga babwate igeswahili gete tukakana lakini rende tukabate ya yonye moko ni gente kiritangani kora egento kuri evaluation aya bagaja ni evaluation ya 100 billion abwa soma tenga Kenya pipeline nere yabona iga terinse ya 500 billion inyoranga moisonde mba yabo boli mogari ya boli bakarukiru Kenya refineries Mombasa changa bijemo ona Mombasa njiri muntu Mombasa nainde oboli molibu ko boli chiga yega myaine no bekire ke mosingi milioni 10 tayari cheta ndichi bazibaka koni okay lakini neno maite aende asenale bakenya toje toka magoso na nengo atabanga ubinafsi nje mnandoche egento kedi bate ko anya abantu anda gete ga karanse kenje na aiga to ni gente kitu kebage babagane ekiagara kerubu ate gento kuroka strategic asset naende ere monopoly ngiko nyonari ikiagara Kenya pipeline cross pesa oko gana sana tako EPRA moment tariff bago sibesa bago ate competitive ndeyonsi ngi bako nyonari bara kwa ngende kiao asu ate competition in an open market okay so ndubu ate maswali okay lakini nende tigatoka nyana ndege eche turakwana aitubuate okay mubwata mabuli I think is work in progress mugo kwana bune committee ekera bako ni gente bako batebali ke baokie ke bachi goticha watanga nandu ite budget ne budget nja bwate ke baokie shilingi bilioni 145 no 149 unaona jibaka nyora kurwa akora ticha ke iko nandi bali gendo ke nandi bawa nandi baticha na bawa teba iko ntubwate gendo geto yere tinsa na madeni mbale kwa tatebire ni deni wachi wakana at least tumanye tu wajaki stabilize unense umaite njena aboloti oyonde mawaziri wichi pesa ngaki aiwe ko mawaziri John Bandi uwachira CCTV watabire nga serikali yendo bugato webi kila ditu ngobero tu bilioni ibere aiwe ko watabire bo nane ko watabire ndo bwate ngento ko wastage toko gandrendo tigyo webi obo mitinye ibere joka jibesa chisa ni jiboko 100 billion ikere mitinye ibere is 160 billion okay chitane die jibaka kwana 100 billion akakira ikumba bwate Kiswahili kyabo Kiswahili kyabo geraro mwanchi muligelie mambia bono nigo tole no mujumbe wensemo ya nyali bali masaba muske Daniel Owoka Manduku astogenda tukwanira ali atungite ense ya Kenya na nene mono ni gale sich committee bere igo nabwa tubonye massive information go se ubumanyi arabega gutumanyi igoro na kie serikali yagenderete gwitira ase chinguru cyabo cyo kuringoria serikali gwitira ase bunge na nene mono watebire serikali tiligo toeresa bagutene na batatebia usabara imwato tebia GDP ya Kenya ya chire igoro ubugima bwa Kenya igo butakire bakoreke bo improve bunu mumanyi bono because at least no bwato umanyi kwa bera sama shirika GDP ngakio translate nekera tura madeni na bintu kamili omaite nje butambe kera ngubo y'abantu bamintu banyali bali ngaki ayo munyali bali kere tukachagete serikali na bono obugima bwa chenjire aya onye ne skuru abana kwanda bali skuru kubuwa bamwe bagajire kale onye ndagara mesa ibintu kwa kalire urumaya gaswa kakurire nyumba ngonya arule kugura bono raisi onye na mananga amangana mariyogo onye ni chipato wetera konya nga ibintu ebyo sikire mutawo kana nga jitindara
Usibi yakoreki. Yakorekanire biya. Iga mangana bangata nga GDP nga public debt wasabata nga dollar rates ibini biswahili bitara konye muntu kusialia. Serikali mwente kugenda asige ntokoroka basics. Tube kichibeza chito in social enterprise. Amasomo, amache, chipara, n'uburwayi. Kile binde bya bayiro bya. Oni bya sana bakoranga kweli. Serikali nkorere gasi. Ebinde bintu kanya okwana ga tokora tokulika ga mesa igoro mbiko kwanya abantu bamitu. Gete oko bika kora. Kwa nije mujumbe tiango tabe. Inje kora rigera nga inje mujumbe ndara so mujumbe. Ona abwara chigari yangi sana. Kubeka maguta. Chonsi. Mukungo soka nemo, najina soka nende, entraba ya soka nende. Abana chiko yusukuru. Matukayo ngutumiga ali yemo. Esenga njubu magoriki wakongire. So nabuli onye inje mujumbe kindo chenga bwi magwakongire. Abantu bandrende bali balensalia. Abantu batakugatigasi. Abandi byasara bya sekiru. Babota abana bali sikotaraswa egasi. Nebulinga nazo yabantu nga na serikali ya kotre bya. Abantu baitu mpaka leki mpaka mini kindeki bakuamini. Ikira mbarara bya serikali. Bakabono. Narako resibi karabye empowerment limo lyoka nakoroche limo lyoka ocha tukwanere karebira kiri totaragenda ngakia mono kwanete igoro ye bunge kubunwa ebe dissolved yakerali yabasai ba gens ba robekanete ndagetendo mo director ne ka onte bi clip ikingire tayare at least tumaikurusia in contrast na bono iga tumanyanga chinga kieji dade bado na boroje bunge because inezi taliki chitaika chyo mwali morumanyete mutakeire na ande mu muruoro rabisi bose magosa ali alengo ora change ntaitendole ninkaire tena tena gukirigi anana mono tumaikuirana kago devinke kiabere tayare tumaikuirana bono tuchake na tuira ne committee ya urban planning aise chinyumba chikale tigara kebeka ngembe turaigwa senchire bwekene tumanyenga ngaki yalingi I want to state here that as elected leaders, we are the problem. And I want to ask the President to immediately dissolve the National Assembly and call for elections within 90 days. I know people will argue that there is no IEBC, but remember, we are party to many international treaties. We can ask the AU, that is African Union, the East African Community, or the UN, to send 9 commissioners to oversee the elections. The first point will be to update the voter register within 30 days and thereafter conduct fresh elections. Members of Parliament who served barely 2 years can be compensated on their remaining term. It is not tenable that we can go back to that house which has been desecrated. And remember, Article 1 of our Constitution talks about the power belonging to the people. The public came to take back their power. And it is time we called a spade a spade. I want to ask Kenyans not to allow their members of parliament to go back to parliament, even myself included. Kunwe. Kera mwaluze ti legitimacy tiganteba iko. Matenyo ndito kwaneke maene. Na ndonye nitwarenge asense de iramogete bia. Una Britain, was France, was America. Endo kia bate Bungaria. Ngia waragete ngaba Kenya. Wa rosire na machumbe. Enga mna wana montache bugo. Montache ontache bugo. Akoseri kuruoro. Era bapa musana. Uja kugambira mujina libya. Ndiango tabi ko maene nkelinga abajumba bange ututaraga batubike chisuti lakini abantu baito banka batwanjeti. Esengi baro jenga ndora bakorera gasi. Muna baga neti. Timanya ko abantu banyari bari nabayigweta semanduko lakini abajumba bange nakerto kutara ko nyoranga abantu baba babangire. Jumga ngana no chibiko yoga. Nibwa to bole mo chari bikoyo. Nako njamo jumba ko ita yega montan na chanera.
aba iko yoga aya kwagenda unanyengu chi western kwanja nanga bandata ngaoyo ndo majorita atakoreka lakini wana kanya kubwatia serikali kusakanya wakali bintu empowerment abantu bayitu mbabwate erango yobora yobuya so kena kwantabo ona tagete tutwa a discussion lakini nende mata bantu bangi bade kwanaka wana wakati muntu yo manduku yo one balimo ya gusara siti bitu bya ibise muntu yale balimo binda ukwana lakini sokorra nanya kurenga kiyo bunge resa ko karansaga ichiko kitu eziri biko konyo mu Kenya chitara kende ge mu Kenya buri kero siyari ebintu to wetigaria ni tax document chibaje to wetia konyora ensema yensenere go benefit se to nyari bari go se to gusi tekonyora kende naba gusi kurukare n'abantu babwato mukia na intu ngutakata twara magendero cha situ lakini njimna nkorra muna bana bagara oganda bagara bana iga ndugu yangu Innocent genda omabe bana iga ona kangara omabe yabere mune city muna Mombasa kusimuna Nairobi political goodwill yagerera mangana abere lakini kisi bado ntubwate emechandire tubwate ku 1963 chipa chiri cyo Kenyatta kwanite nga na chabeke chirami pakangaina babo omusike the late Minister James Nyamoya pakangaina omusike Sagini kuruge tu tuna ndo bakorere bintebi Nyamoya karuoro omanga gacha takole iri omanga na ruoro nyacha yojire ebintu biri usi ayebori ngaki ebara kuru Nairobi bakakabulong ye radio kuru kabulong yabaga para kamo wichugusi takaroka itagusi kaenda yugis nadaba duol naenda bagusina waje gaji jinge naenda bagara bagotera usiko enda sobo putambi tungailunga nejebe duol bakko mora iwense na jagusi kataba na chanya kole dia jete gusi jengona alenge jaguna amatane aya tukangailunga rokore sture damu ene Nyamira ujunyu damu ekajakareta maji kusiengima kero mutatu ala maji kuna 1963 bakabona toka tebi kuna inde muna ase usi ndutu areke wanda kiandake moiso ndio bakira kirigoris ngwarara batanga bana chinyo chejure kusi kusenga kibindu ketega ubulimo nga kusintu kutwara kiwanda toka teba onye suneka ya birenke kiri Nyamira yachira rali yachire kirigoris ibori ngaki kirigoris bwate kiwanda kiandake omabene bwate Migori ne bwate Kisumu ne bwate mushimiwa okwana by the okwana kwarekana buno muntu kwarosire kwategerera chinkwana chubuli yangalyange omanyite byango tebi naendo ontegerera bia ona asota serikali 2011 ngaswa serikali ngaki ya Grand Coalition aswa watu morayero kwa marehemu Mwai Kibaki mno president na omusike Raila Odinga mune prime minister tukarangerigwa omusangerekano monene ninyorete ana ngo mwana makasana tukaenda wisi ya Raila Odinga akatenga Kibaki ngo chae usi tutara kachikura cha 2013 atara cha usi tukaranze tukua na mangana agusi yomugusi ngona alenge njimo ndongire tororo no mugasire kurukwa Kristo bure nduwa wate murayi kurukwa ogali maremo ogali nduwa wate murayi ore kurukwa nyanja o machoge mujumbo ne professor ngeri atachiti isikalenge onyonga tachiti ne isikalenge nduwa wate omuwaziri ngakiwa machi Charles Ngilu agajamo PS yo ku store engineer store ninyo reto biyamano omuwaziri w'omolero ale kwa Kiretu Murungi agajamo PS ya ku Nyoike
omuntu gagojete nyerete gukipara Franklin Bet yes agacha no PS yo ku Kamau engineer Kamau bainyorete bunaigo tukaikaransa mate unarongo umusangana bwana mutanganye serikali bona narenge nakumite ngake abantu aba na bana ikaransa na barabuiga abantu aba ndane kabisa tukachaka chisenye paka chisa 10 paka Raila karangeli ndagara tukaragera rabo obishaya tukateba abagusingi mutageta banyari barieke abagirango amachoge abagetutu ababazi abanjali kile kintu kikali kwinze Raila akaenda karumu akanya chai akairire kente Kibaki lakini mangana akawaika Kibaki tacha usi 2011 haya kurwa bulende uhuru goswa tukaenda State House amangana alia tu kwanda State House ibona 2014 miaka ya denga itatu uhuru akatwake sabu iga naenda agacha 2017 naenda agacha kusi naenda katora musangira kanonde kusi mukaira ndere riboti ya haya uhuru akora koyo wono anena soete ndichita sakoro kwa Kakamega State Lodge nichikaba nachitebere musike arati na musike nyalibu twekaanza matukabere Kakamega State Lodge report ni eri egwete abantu bachenjire chitari chenje n'abantu bago presentation wono ngabo mbolinga ki ngitukanya kugendera umwe mugusi bagara manya uzora meeting ejo bago manya ngwaraja muisonde umuntu wese agenda kanisa aba stadium umagara kuboli gento ohewa umugusi tugachayiro matukamanga ngira ngo tabayigo ikero nyindi onyeteri amachai kange bitu byakorera wono lende ngeta ababunge baito muramase gekagera onya ndi murasubo lakini rwatebire mwarachiroro aba bande bakuimuka rero bakale bateba ne riboti bachikorotota State House baje banyole se kali shelf bayirusiye bumbi ikira umata no ganda bona ibosongo buri umwana osaradi wani ngaki abagusigi ngibaganyati abagotebye nduma yete bintu bitagete gusi tara lazima togenda korotota na State House omane bwenza na maite bintu tuamotebye erwe kana korete gentu kayakoro kunga economic forums iri akora gichukura akatwara tangani Weston Hotel akabera akatwara Lake Elementaita namanyite bintu bino yana lakini singijo tochairi muno mugusi na ene dokotenga bana wikatoka State House okay mbaga enda muisonde usimbaga bajire bana kabere kabere baje ono ndi byantu byaje abara nyona anda abande mbali byaje so ikine kitoko bori tari kusenga ntubuga toko chaya aya ngoli ngaki akigende kitoko kwandi myake menge na ndabona ngisikenje na abera aseme kutane yonsi inki yate ko beke budget ngaki budget yipara kuru kablong bako yugis do college 20 billion icha ko mwako goje nge bona ne kamanga State House dam ko kumunyu dam baka compensation cha tu Nyamira beke dam mandonya ara machi tokora hydroelectric power tokora irrigation beka 30 billion mwako muchake dam torenga ki kweli serikali nakora ki nenga tu mugusi ugo chayuko weito ni tuwe bogole tibo because nabora nyole tukwe bogole yomate tiango te biase asturwete Omaya kama itento kabaire no morai Raila Odinga naenda tukamubwatesi karichiko yakwa usiye kamwasi 65% usita Nyamira no morai yoro William Ruto kanya 35% wono kerera fete serikali akaiwa mugusi ayeboliga Coast akabawa mawaziri wa yomo Western akabawa mawaziri wa yomo baka noti baka Turkana akabawa mawaziri wagara akaruba tatu usia gatweba bata bentine chifu ipo aki maite serikali maite montanaro bwate gasi yae akuri musara
itheo konya community. Aya Raila akanyora chimi saibere. Akanyora muntu kuru kwa finance. Akanyora no muntu kuru kwa energy. No ena to njera no mubegete musubati uri. Aya go cha parliament bunge. Ichi committee ya Senate Chonsi. Ichi committee ya National Assembly akabeka bagara. Kina kitoko bori. Wono umuntu wenda kutwa esha yaito. Wetera chikura to moyete Raila Odinga. Tatweti. Watu kanyora ngaba no tole matabekani. Tobere chintakana cha siasa. We are political orphans as Kisii community. Because the person who is supported to the ban, when goodies came, he gave his community. Jibe kombodi maswali Raila na ngiri na kansoma. Akansoma na tigo bojinga ya. Bagusi ase babuchi. Nanjira ndobe bonje. Egarata sebayo astay babuchi aminati candidate ya era baminati of course. Era baminati go. Akansoma raigo. Akangorere cha nganyunga genda. Karro muga ko irende. Ponje teka kirena abaye kana indi. Ona abungo ogo chaye buchakerete. Akitokora machaya. Ukato chama. Tuanja. Chikura cheito cha 2027. Wika tuansi tochibeke kagwe kama na turasiku. Okay. It's not about na Fred Matiang'i. It's about was David Maraga. It's about creating political value. And you create political value when you put your arsenals together. Kirabate batebeke ibirwaniro byitamo omineti tutware murayo itomugusi ole oikatobe maega yo murayo yo mugusi. Okay. Kuro mu MCA paka mo senator. Okay. Na ende mnige sako ikatote ndenga ki na intu tobaru. Ayarigere liga kuru engaki ya Kenyatta. Omugusi agatwarire chiminista ibere. Kuru Kenyatta. Ne GPS ibere ko sato. Tugacha Moi. Kartwaru Moi. Tugacha Kibaki. Okay. Aya. Kena enge serikali mine CEO. Otu arenge CEO chisiyo bagusi tu arenge 35. 35 CEOs. Gusi Nyamira na Kisii. Bona ego were less than 13. So is our political value increasing or decreasing? Simple math will tell you we are becoming irrelevant. The only way we can be relevant is to be together and align ourselves as a community. Mheshimiwa, lilibono lende as empowerment. I think you went one. Maite na rangire tibu kagenda tukagamba na wense ngatebarere nga ninje nkore mangana empowerment. Tukaigwa na kagenda nga isetu. Akini matere ninje ngotegera ndege ground. Ngotegera ndege ground. Na ndo ono nganyora nga maite senaro muntu gwesikana naye. Maskanara wento kwatwara. Muno muntu ngaranga ngote na turna na barai bande. Nane ngarole batugota na barai ba minto ana bana ba minto tikantige bintebyo. Kenye karanzi bubone nanya kwata rumagaso. Mwale wetane senyencho Oma ete bintu biro takwane TV. Emiro bili. Okay. Emiro bili kwa roche tali emiro bili batmo robeli. Okay. Na ndo kwa ranga bintu jibuna bono kwanya ranga mtu ajete empowerment yamo. Okonyora abantu baito bachira ali mambia. Abange no ikaranse kuruma baterze igo. Toika jinza kianda. Ebyombe gusemia 3 byachire. Chiba chiko bakwanya rumo ngina kwa nasiringi kwa rabandi bakwa nasiringi 64. Okay. Kwa mbole gaki usingwa ibintu binkwarra. Ngaraba ruboroli. Ngaraba the best way to empower people and I believe it is to implement community initiatives. Okay. Unaona
tiango example na wana twajite Nyaribari tukasangirira milioni 8 chibese chitu yakora ndatumike simeka mukia machi tubeke sola tubeke nichitangia abantu bachababu chama chabusa era twara impact mo kubagera abantu singi sinaine uko bakaburi ngubwate bitene binge nainde naine ngora tabole libere sengejo oyonyora utakonyora lakini ubeke kisimari masima ngisimeke abantu nabekire mambendo beka sande konyanga inguzi tu akore chimba ma ndikomi emine bisimeke mtu akore. I'm just giving a simple example. Okay. Bosu mukiaga skuru akamo tatenge skuru tunyoro sia center of excellence chibesa milioni 10 agaje koroba era to impact mo tani ko bakachiba shirika wewe by the wakwanere ekero kwanego you sound so brilliant abara ya bali bagusi begenete ni collective community driven projects chiramo we have different backgrounds. We have different exposures. We have different levels of what I call aptitude. Okay. What I see as a half empty, someone else sees as a half full. Half full. I hope I've answered you. Yeah. So, do what different orientations. Okay. Avan do bata gete. Ora kananga bono na chile na tengeiru. Na tenge no mangina. Na base na baye singi mia moja. Ba gubai gubuya. Abane baito tokoranga mungino yo riba kontengera. Piandiki enjira mubekero muliro woya. Okay. So ndo bata different orientations. Okay. Akinende abana ibagusi. Tengo teo maina pi. Abana libo spi na bantabaya. Abana ibagusi osokorra ega asaba okara no moyo. Asoka toko sinyanira na mangana ya 2 term 1 term. 2 term 1 term. Akini generally no raba abo mrabaria. Abantu bangaini babata community interest. Na ende bakorre gasi. Akini wana kerba ko chaka ko kuona mangana ya okonyora we lose objectivity. Okay. Eh? We are supposed to be objective regardless of our political orientations. Okay. Lakini ukanyora ngabano bako ba crowded ngabano kiri ntombi yake. Igo mbabu gate chinguru gate chiko ba control barengera linchirika nini. Lakini nende keroko kama nabaru 1 on 1 ande keroko aspa kodre ne gasingia. By the way, you cannot fault them. And they are all development oriented. Mutako ngaina. Lakini nende keroko kabano ngamana yigo rali wana konya ngabano ngamana kende kiasi kile. Kia busuki kaligo rali yigo chakia barangeli kia kabamo. Na nende with time na bakonya waranga tu change tu achiramo. Njini mwate kimaenga na 2027 ngo batorama mna mugusi. Njini kimaenga kabiri. Okay. Mwanju muligeli ningote tatondo mutimo kumusini aigane Soko TV tuli no mheshimiwa Daniel Manduku yoro mubunge bwensemo ya Nyaribari Masaba togenda tukukwana iguru ya magendero na siasa anene mono tukwira na tuira na bono murubiri no karukari kuruku urban housing. Chinyomba chio mwagaji no chikaraiga ande ndo chimwachakire ko chiaba gasoli bari muna bumwe barangiri mwa ba in quarters twete kuruga se committee no motatebinga ngikiri mwakorire ande tukwira na tumakorana na siasa ya busiasi nini tumayokoro murubiri mwanchu muligeri aigane Soko TV murubiri ne Soko bwakire litale nino Sentio Nyango tigaturaga ndo mutimo kumusini na andana na mwana mbogonya gogo tutumire kerengera likiago asense mail ya Facebook na anena asena namba ito yesi 0788666663 Abanyaribari na inumubulie umujumbera waranyori gento ngera atarayinyora mumuinyori yagere tumuburira ni aiga isikoli ya sasa. Eye ne Soko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Soko gwikasero yao kwanyoriribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tukuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria
bono na bokonyori bagari ya bene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchoria 0788 66 66 62 Nyagatari robotamero chinga kichoborere korende tarikire nyagatari erabo botamero asogoko bokali ubya bwekerengo kiguru otatiga Kasims Hospital nigo tubwata nyagatari bo manyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga net machine ichekerero obokali bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugwani tura maiso amaino amauga no mogongo ngokonya turabangina koibura na kurobeli uruiburu ngokora tule ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tule physiotherapy na pharmacy yeto nigichire amariogo ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tugotoka nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni Kasims Hospital we treat God heals onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobeli yaitu yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi Ensoko TV uburuso w'umugusi nogane tisemi chebikoro elikogenda nokugane gwechiro riatirimba Technical and Vocation College no turaiga asingenjo yao nigo tukurwa chikosi cha hairdressing, mechanics, tailoring, welding and fabrication egatio chinde abaruki wabaito nkonyora baro bakonyi wa masomo gwetere nchira ya help nechikosi chito nigo chigwire ochasonde bwensi nigo tugutuka asama tabekani ya geteri ensemo ya Kesu Kisii County asamange tuakirisimi asenaba 0757331085 kusitulikere email liatirimba tvc2020@gmail.com Sama lieta ngoro kwa Jackson Omae yondo mwalimu mukonyi deputy principal ase college ya Liatirimba. By name I'm Joseph Kawala, the principal of Liatirimba Technical and Vocational College. Liatirimba is a technical college that welcomes everybody who is interested in taking technical courses. Liatirimba Technical and Vocational College, scaling the heights of technology. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi mukabora ingerango abanyekigosori yabari chumuligereri nande twiranire niki taika 12 chetire maiga ichinsa isato chabono mambi nigo tuli ase studio no mweshimiwa umujumbe bwensemo ya Nyaribari Masaba muske Daniel Ogwoka Manduku tigantumekirie tali yawe mwetu gwoka watu wake bali bajeti Ogwoka ngigende teno endete gwokia magendera ase chinsemo cha Nyaribari Masaba twatamye na muno tugendete gukwana nere nabwo tubumanyi sana turatiga ko bumujumbe nabwo atamumanyi goro ya governance ne bintu gwente ko korekana ntete ko soasu murubeli urban planning
no bwagachi bw'ikinyumba tangani utaraswa bunge no bwate profile yoko genda sense ya Rwanda ugakora umurubiri uyu no arona bwika ino yose ita omate Rwanda katwa chitorro atwa chakirite planning ona jete no mo ngwana kwa Leni Kivuti ojita kwa mjumbe naenda kama senator Kurwembu Leni leo kwa rangi ntokoro ka cadastral mapping abwate chindege ale kwa ndege ro akachibicha tukara stokora mapping planning injona arenga mangana a design so tokagache ngenseri sana na tu nyanga chitange miaka 10 kuru 1998 mpaka 2008 10 years lakini nende Rwanda baro igenda bakorete chi plan tu abaete paka bona chwa kubwati mate ari ense yo mara yo ense ari very serious akora makosa akubwata akosibe tero kara machezo okay na ende kara kwa ndege ento neri jiko so rona jakinete alafu tukaira ndego cha Kenya kwa sinse yetu okay chinyombe chibo mwari kwagacha terrain ya Rwanda na Kenya na vera beto tofauti of course lakini aliwateba muraibwense blueprint yeli na era strict na ere bwatiwa Kenya au mocho kana nga yocho turwere into Kenya litangani tubugate amachika mange sana akotene nitama ngano bwagachi in fact osoko barachi amachika roro na baitani tikomi kwanyora nainde chigaba na cheitu nchibwata chingurwa se mangana planning okay lakini bantu bali ketega ari base chi county na Nairobi bali ketaba basani baba okay batama iti mangana planning batara somena mangana planning amondo ko ga sengenye kwa beta siasa ya governor agaita bano bele muntu monne kwa director so ari ngotu bata buremeru bonane na inde governor ya kolega si miaka 5 uyo nendo soa okay Nairobi na yaye Nairobi no murubiri yo na kwa Nairobi bono iga ero mocho kanu na rigiririe nse ya America tetura itumika chiabo Canada kwamba ko ranga chinse chiria magacha babwikaine no ni design kuma chikubwekana Kenya iga tubwata abandi twachire chiaira isiguru asenaro konyora tuchieto horizontal ntuikira nikirenga no tukira magacha muna bono tiango tevi na Singapore Singapore na igo kendororo obobwate a plan ya 50 years ire bosio bono ago tenga the year 2080 Singapore this part will be like this jina china rote babo tabakachi model chia 50 years onimesho goja wikabwati umurugo yoyo ya Kenya wano sakaja gocha mambia ochenjinga wano Kilimani chikora 12 oyo rengo maega era begeti chikora isana oyo chikocha naende mambia na baba benga chikora 20 amo tubwate umuchana monne o jamana busige sitagusi ndobwati planning ya gusi county Chionsi Nyambira na Kisii ndobwati planning urban planning ndobwati master plan ondemo sema ko chaga jumna de kwa gacha bora waje ali county kwa rure basanke kwa kiru muri plan yao na wachinje binde byonsi wikatoto ari national agenda wikatoto saranzemna mo Kenya tutenga ki mamono cities cheito what is the maximum allowable coverage plot coverage what is the maximum allowable high rise every city and then we zone Karen 2 floors, Kilimani 10 floors, Westlands 20 floors, industrial area 5 floors, like that. That is what happens in another country. And Kenya never the master plan in 1953. Ya kortu. Lakini nende kada tu aswa mangana devolution. Ekawe kwa zemo, kwa gacha yuko. Waso irisi hata getewi yo mheshimiwa. Tubwata National Affordable Housing Program. It is so close no muraibuyense. Atima irite committee nungo yeriko limoti. Era to kurigere tole na nje mate na renge a champion ya affordable housing na ndende ni jini ni kimaina nga
esa korubia esa korubia na ende esa korumoro buri transparent na we go transform some aspects of the economy. You see, ega tu arangarati getting una for example tu arangatinga chinyombe chikwa gachwa mirango yonspi chiti yonspi pakaranji tayari kuri kuinse chiro seru Kenya na ni mono chiro seru loko ceramics ndobuga toko inchera chiro seru ma ceramic so kwenda na China injera bakoro ceramics nenjera tokoro chinyongo ma the same thing is the same enyo pottery enyongo nyake rangi white ya very ceramic that was the intention of the program. Okay. Lakini nende mono biashara bikaswaime onyoranga omonda ko gekonda na ndo chukugure ibintu bisiko kuri China ibaka na rusi arosinga matobori ya gusitu nyarosi ayi kabisa akwirangi abana nyore egasi. Okay. Konyoranga ibaka akugura matobori gusi ojire kugura magana kuru sotiki kusekuru Narok. Aya konyoranga libaka ko lika bantu baito bakore gasiria ochire watera bantu kurisiko abo ngomurubo yubwa butukano wake. Okay. Lakini usiko banga chibaza chiriyo chije tukararia ochiko twara impact ocha sabantu baito insachinde twarorire kero umurubiri yoche tekero mu Kenya gatebe bono nende bali babwate chi payslip actually kera rally nkuli ya chagete nelinga onde wense bwate payslip anachwe egere umurubiri yo chaki ntwaji kumanya araba paka bono ega bantu kuna kwebuli bali abanyene chinyombe chimbara ibacha gukorera ikaba injimna loje na ndemna narorire bakoteba onde wense na bagore nyombe ri nyombe chiri ngone kuchire tiri chiabosa ngone kuchire na bakwenda okora application wakane a deposit oyo nyomba omunya kuruwa kanji bachikotikara for 30 years chiri kwa kanire chia sawana ndeke gaja nainde chia gaja chinyomba chinde in economics we say is a revolving fund chikuna kunchukana after 20 years na bakonya ya very sustainable abantu batike kuna jua emesara lakini nende machiko tararo sikubya muna mono ndoranyo ichiko riko tanga ngakio ko application yo nyumba ngo aramo isonde bari bakwa yubo chechakiri ko irana chire politics waro yabe ago dish out politically the head of the state nero wate bungu bichi nyombe so that needs to be sorted out by regulations otherwise njendo jimna maite in the long run that program will have an impact, positive impact, especially in our urban centers. In amangana when to go sanitation, water, you know, security, it will have a lot of impact and infrastructure. Awin hari koira paka ise county chinde twali gora chakira segmented areas ichire cheme nene. Ese nyabona ya siasa na ndise nyokero monda kana ya seria. We totone kerase kilo montaña kerase nero nariga gotena tenga county 47 na kode 47 counties regardless of the economic value professionalism wekurere ye report yelia yogo chakyo murubiri yoyo na gotware political goodwill gochia sikiro montegera arenga a balance nero ne borte ikere jina yakoba yara ona rewa concentrate in urban centers Nairobi, Mombasa, Kisii, Lamu, Malindi urban centers Itangani abatuko na chutwa changa finally process nero ekaranta kite nyumba dutu abaire startup finance yogo chakira umurubiri nabo chitaisane chiane chiko na jigose siringi 700 chianda guchiaba ngayinche mbere taso umurubiri aso umurubiri yoyo tubate garanti na nyore nyumba nebe siko na jua ne tax siko na jua enga mno wakane taxi ya maguta no tuare gari a tax has no guaranteeing no other benefit directly. It is not a contributory scheme. Tenga mna SHA. No. Ijiji wa soko serikali and you have no business asking nakiyo jitumia. Na wele iko by the way. Awa ndanya ukwana kwa nakaki na wele iko. Mwana njengo na chuni nyingi sana because of
stoko legacy. Okay. Lakini tinisho zenye wale nyumba. Oh. Na yabo nja kubora bole nonda bole poteko nyarekana. Poteko nyarekana. Ikianyuma potoko bacha bana iga. Ichire 70. Okay. 70,000 in the whole country. Jones pitch 70,000. Na bantu bako najua bale more than 1 million. Wa euro jinji sana. Jones ni chia irais. Jones ni chia irais bana. Okay. Ichine je chigoro isano. Alafu ntukwate chinde chire 10 floors chigoro 10. Okay. Chinde chigoro 15. Chinde chigoro 20. Chiyumbe chese chiraire ntumaye tibole muno bwango abande nabo bakubulikoro. Omaye tenje tibwa tibu basengenjo. Asiri jiko ya Kenya. The Lands Act. Also some of the Lands Act. Section 13 or section 14. Nebwa tenjera. Oboli mwe serikali. Ogo chenjigwa. Bobe private. So lijiko ndiro tayari. In anticipation of this. So there should be no problem. Okay. Igo ntucha kutali ntucha kurusikwo usitaraje kosomoruka bali basoira utera kurusi. Okay. Igo ndire protected in law. I think honor murubeli also close na president. Bano na hande naye ndikuyo champion lakini bono the effect ni linga abasani bali gose bantu bali ushakiri kwidisha utibina goodies cyo korere campaign oire liyo noyo ndabaligiri bagateba. Wekatige gwatiri chiko amanyanga ndubate regulations chiko teba okora application kerwa kwa application akane deposit kana iga obe guarantee nyomba na vacancy bas parliament ko mwamule binteka mine bigo interest committee chin umaite wasia sana nkong anaende kera kumande kaberia abantu abange sana bamborti ngakidene kwa na iga ndo sakora koruke irire maega yake lakini nenda seriji kwa serikali kwa seriji kwa yensetrolio na utokorero wasitobu ati problem. Okay. As long as iko benefit aba Kenya monsi. Ono lende inuna batebi ngani mukali kumusaba mulungula. Njena nya kumusaba au njenga ndemo saba ndo saraga yori. Changa ndemo saba. Tiga because ndo chinza chielire abanyali bali babuga tamaswali. Oyo monali na roko goli kurwa assessment ya masegoli na batebi oyo mukuru kwidwin maseti agatebanga chinyumba cyo bacyanunchi yagwite school eyo. Kabatebya kwanda uri kuri ni bo bagakire kinyombe cyo bakabona igankiraba ngakirende omaite tiango tebi yo pinto innocent enjare yo ko mujumba bwate ase ogokonya no gwete kiganja ya CDF. Okay. Now yari bali masaba bwate CDF ya development at about 100 million per year. Lakini as CDF ejina ni tubwate emergency funds. Okay. Kwa nyora ngamano mbura ya tunyari bali matuka mange. Jiskuru bwate chia primary choka. Ejire 83. Kwa nyora nga wetere mbura chicho ange ikomichi agule jiskuru. Wacha kwa bakachibese chirede. Ononyo letu 400, oni 500, 400, bachiko kala chicho. Ebese wikira akoraki, era atubo ja story. Kare atomiru, na ndiko nyuruso koraki. Echeke iruso. Ngono utraye nyora. Westera sawa. Okay. Watu kwa naiga, tono mutinyo kalenga. Mbona to chakete CDF July. Mutinyo kiana tole. Bakabona na nji proposal chetu njira approved. Okay. Omado ko like proposal onye to me report eba approved ikare aba approved eba sebe ko budget ukoraki etomu. Okay. Paka wana basanjira so amna to kwa na constituency ya nyari besa chia CDF mwako. Okay. Already tu akore metinto tu akore July August September tole. Okay. Niji besa chinchi kabwa tamangana na chechi mgona wata bolenga chikirusigwa enje chirusigwa ro murai to Raila Odinga chikanire wana kora kana nabo bugima bora kongo jibusyo na ndire nga manyete nje abana bange nabara bemba ga school mwako gocha esenge njo nyabese njiyo na bakonya nga bakongo bora so kuchi besa chi school fees chibasa okay mwachi muligiri nigotole no mujumbe bwese mu yanyali bali masaba stogenda tukwane mambia bono nere nindo chimwenda tugotume birengera libino na nane mono ntagete bono tukurere kekora chinga kichialire ndo chichitaika tigate nibere keroka yero mubaga
abanyali bali ngoteba abanyali bali original anse ito abagetutu ba mintara barukuru muinanga tabale anse ito mwara abere mu kuminyokana sana pake kino yachire kigambero tigango turabeka chingwana mwako ntama tukamagega none kirise kigambero abagakambara abana batebanga mwari ugeruzi mu chege ngamukwanero tigango train abantu baminto bagusi ona achire no muichano monene okwanira mangana echiro ya keroka kere amangana yachite aseke gambero na ine kena alenge gali boge tutu na kwanite nga amangana ya abwene tekorangiri kwa bagaka ba Kisii County na Nyamira mono abagaka ba Ichuni ward na bagaka pe ward ya Nyamira erinde baisaranse bakwana manganaya tutaraga ndeke gambero injibika ngatebanga narwe kanasa no mujumbe okorokwa Clive Gesairo tukwandira manganaya nawe ariko nyari kana tonyerusia seke gambero ono twachira seke gambero abande baito mbarayisaneka muneke gambero kiatebire aria Kisumu twajakire bono gocha osariria bangi na baito ibiasara byabo asichiro ya keroka mono nsema ya nyalibari nje muno murayo nyalibari engima ombugata gwechano konene nagoteba ngana magosa manene na ine ndugwanja mangana yagendere asaba ngene bali basambere tu nabangete njemba psira se biasara biasara tikwigoro na ende bono njembe kaba murana inje bakubalendere bintu bino butuko ekero buno bubugambi ekore kananga abasigari tobugate obakora renseme yemo na inje tingwanja mangana iyo egende kemogote ngana bagaka baikaranse bono ina mangana kwanite kare ngoka gatwa chakerete tari bono esengenye tobugate amangana aya ase chiro ya keroka eyaleka babuya turatenenia gochoga paka twakolire na ntwegwananire ngaiye ikini chingwana chiao asenga kia mukwale bataba ngaba gakalende baikaranse basonsora n'umucanduri mate turayera amatu mucanduri umucando monne muri ngaki tukubate map map ekemaine ngelinga keroka nsemene nere Nyamira map ebara ya nere Kisii County lakini bono abantu bagachite keroka n'abantu abanyaribari na keroka nsema ya Nyamira tukachero bararia abanyene emegonderi abange n'abanyaribari by the way tabagachite keroka iri njibika kona kinite keroka ari ndo wate tukena ngoma nomoke so eko ba komusana kote yabantanga bono ga Nyamira gangeroka na ndi bitina mbiri bitaru chinjira ndi bono iyo tukara konye keroka bono iga no konyerosia be municipality etu eke ganje kia mna keroka tari ngachi besa chikurua mate eba bana bakurwanira Nyamira na kurwanira mono ebange ekurkeroka ebe ikuke ganje kama ya keroka municipality ekore yasi akarki ya keroka ebe semi autonomous school Kisii na ndebe ebe semi autonomous school Nyamira ikina kara konye ikiana baka na maikaransa abange n'abanyarwari abanyane iyo mbagwanja na yana Nyamira abarinde mapera kata Nyamira lakini mbona chimap tucho kubwati mokali chingwana tukali chingwana tuyuwana okay omwelio nabogo kwanera umugusianda siasa verete bako maete mbabulia tubwate boninga kibaga ndimba bwate movement yabo timaite gosi kwaraye not siri ikali kurunga Kenya moja iye ndenera timu Matiangi nero nturara mono asomugusi tiamba tabi kemane utubwate one movement bona iga ikoruko Matiangi ebinde Kenya moja Kenya mbili ebimbio gusiyo tubwate one movement ikoruko Matiangi ndogera gusiba na chibabo y'abantu na bawo kwana igo igaba no muntu tegosira nabaga bayisiko movement eyo nabaga bayisiko movement karibu biragera byo mwari tokore murobe njenge ngo te y'abantu bamintu nkelinga matuka asukire antu aere tu chiranga ndoko onyo magendero
twabere tukubwate magenderera sana mono amagenderera akonya gusi yonsi tarike nyoroke gusekende lakini kila sababu chako twaro maroso mimi na wata binji na currency meeting miaka wana ikare kwa na 15 tinara kende chiriboti warigere chingi mono ona aza abantu bamende sengencho tutegete kutwigweke kuchibusio tobamo tuensi pitobe amo tobe ribo werimo tokogenda mesa togenda muna abantu aba mababugate ikiombe kiabekemo igo umwaka ujigoja 2027 n'abantu bamende ngo basaba kuri kirugiye kabisa kiyo MCA bake kirugiye president tubugaterane tubaka ikikore cyitwa Samo na inde sengenye tubwate chiba election chigocha chigori satu Nyamira tuchakera robono njibika kwa kwa nandi ground ndiko campaign mate nje nibwato muchi ali Eskimo Simbauti igo nibwate right yoko yana ko influence ngo charo mu MCone kera ali mbuone na nje umwe MCone tobamo umwe MC wateri tobamo ko bamuko nturahorokibwa inyumba chinga kinjiro mujimba ndito baoroki biya mono mwancho muri lito gendere turasali nandi mujumbe wensemo ya Nyalibali Masaba muske Dr. Daniel Manduku otoire libaga esemambia bono twakwane ya masa ya moga igasensoko umurubiri bwensoko bwa kiro mwishimiwa twagokira biya bono sana andu chuligiri baga tuche tukwane because karanza naye ni gitabwe kenene umugusi yagendete na kumanyama ngana mange ili Italian Innocent Onyango twarengino yo minto Diana B ogenda sesemo ya kabira se studio bachikubwatira na John Kebati na nane mono kuligirelia chibichango gikira kira senchira yubikiranu nigo twarengena era sensemo ya Mariogi Tall D tumira ne mambi tokale muna twakora rero biya mono Nyasaye tigakurinde mama